Gentis, pulísia, pulísia ia sobra tiru pa altura. Gentis, nhos ba ta entra live kel prublema di pulísia i imigranti. Nu ten ki ben papia es kuza li, ok? Tudu mundu konpartilha es live i nu tene kel prublema li di pulísia ta da ku po kontinuason é po é sobra po ka é sobra tiru. Gentis, kel é po nhos odja. Polícia sobra pó, ka polícia go. Nhos odja. Dja rinka pistola. Nhos odja. Pistola. Gentis, nu ten ki fala es koiza li un kuzinha sobri es situason. Tanbe fladu ki é ajustu di konta, ok? Tistimunhas, tistimunhas, agreson foi ajustu di konta di 2022. Ami kel-li N ka sabe nen mo ki N ta papia. Ma nu enfoka na kel tiru di pulísia. Nu enfoka na kel tiru di pulísia, gentis. Nu enfoka na kel tiru ki pulísia da pa altura i kel pou ke baza imigranti kel. Nhos para li, purki es asuntu é priokupanti. É priokupanti un pulísia ta rinka pistola, ta da tiru dentu di festa pa altura i ku algen ki staba la di riba, tiru ta pasa na ladu di kel algen la di riba i staba mas un otu pulisia pegadu ku pistola, dja pega pistola na mon sen nisisidadi, mos dizarmadu, sen pistola, sen faka, sen arma na mon i dispos pulisia, 7 pulisia ta baza mos pou. Mos ka tene arma, mos ka sa da soku, mos ka faze nada di agresividadi pamodi pulisias na Kabu Verdi mesti, pulisia mesti mas idukason. É un kuza ki N ta fla nhos klaru, mas profisionalismu. Purki i ka tevi motivus, oh Luis Santos, é ka tevi motivu. Motivu di bu da tiru pa altura algen sen arma é ka motivu. Ten manera, abo pa bu tra arma, pa bu tra pistola, pa bu da tiru pa altura ten ki ser un koiza gravi. Abo nen si dos algen sa ta briga bu ka ta tra pistola, desdi ki ka tene faka, ki ka tene manduka, ki ka tene pedra, ki ka tene pistola, ki ka tene nada ki ta poi en kauza vida di kel otu. Abo ka ta tra tiru, pulisia ka ta tra pistola pa poi algen, dos algen ta briga mon mon. Bu ta tra pistola pa bu da tiru pa altura? Bo ka sta bon di kabesa o kuzê? I kaba go bu da tiru dentu di festa ku algen ta badja na mo na primeru andar tiru ta pa na terasu algen abo sta nun terasu mas un terasu pa riba ta da tiru nhos odja li gentis gentis nta poi kel parti nhos ta odja pa nhos pode odja dimenson na undi ki sta, mo ki bala bai, mo ki tiru sai. Nhos odja. Nhos para li, ah, para, mi, kel-li mi ki sta na live. Nhos para li. Nhos odja. Nhos odja li. Nhos odja, e da tiru, e da tiru. Nhos para li, N ta torna poi nhos ta odja. Nhos odja algen li? Nhos odja algen li? Nhos ba ta odja. Nhos odja algen li di riba li, nhos odja algen li. Abo, polícia ka pode sa ta toma kes konportamentu la, gentis. Polícia ka pode sa toma un konportamentu di kela. Abo imajina gosi sa un algen go ta ponta kabesa, tiru bai da-l dentu testa. Gentis, polícias di Kabu Verdi. Nhos obi li. Polísia di Cabo Verde, polísia di Cabo Verde meste ser más responsável. Abo pô ta pistola é na último caso, man. Inda pô da tiro pa altura dentro di un lugar ki ningen ka sa kore, ningen ka ta pode bai ninhun lugar. I ku algen pa riba ta badja riba di bo. Bo modi ku ta da tiro dentro di kau di festa? Ah, pa altura ku algen ta badja pa riba ku algen dizarmadu i otu pulísia ku otu mos na txon ku mo na pistola. Ka ten nisisidadi di txeu konportamentu di pulísia sa ta faze. Pulísia é inpurtanti, ma pulísias di Kabu Verdi meste más konhisimentu en termus di se kel é konhisimentu é, é personal, kel é sta na karakterístika di kel ser umanu. Pamodi óras ki pulísia ta dadu formason e ta dadu tudu kel ensinu la. Pulísia ta inxinadu tudu manera mó ki pa sta na un dilijénsia, na un prubléma. Pulísia ka pode sa ta ba entra, pulísia ka pode sa ta ba entra un lugar ta ba rezolve un prubléma, ta bai ta, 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 ta leva un otu prubléma. Abo, u ki é inkrivel, N ta ben mostra nhos mo ki algen na Kabu Verdi sta. Na Merka, ora ki dadu tiru, tudu algen ta kore. Na Kabu Verdi, ora ki dadu tiru, tudu algen ta fika pertu. Modi ki ta da tiru algen na meiu di povu? Povu ta oi pulísia ta da tiru, ta fika paradu, ta odja si. Na Kabu Verdi, bu ta da algen tiru, algen ta sta na bu ladu, ta odja. Na Merka, tudu algen ta sai ta kore. Si bu tra pistola, tudu algen ta kore, ta sukundi. Kel-li é pa bu odja dimenson di violénsia na Kabu Verdi. I kel mos ki dadu ku kel kel géra ki sai na rua, mos móre, nhos sabe ka? N kre traze es anúnsiu li tanbe. Mos móre, kel gaju mata kel mos ki da ku pédra na kabésa pa tras, ô ku faka ô ku kuzê. Mos móre, oji móre. I Facebook suspende tudu kes imajen ki foi post pamodi muita violénsia. I mos móre, man. E di, djentis. Gentis, nhos obi un koiza li. I violensia na Kabu Verdi es sta enraizadu na tudu instituison. Ministru violentu, prizidenti violentu, vereador violentu, i advogadu violentu, i juiz violentu, i Pulísia violentu, tudu algen anos é violentu. Anos kabuverdianu anos é violentu. Prubléma li, nhos obi li, prubléma li é ka pulísia. Prubléma é konportamentu di kabuverdianu. Kabuverdianu é un povu violentu. Purki violensia ka sta na bu ser pulisia ô bu ser militar, e violensia sta den na kaza di pai pa fidju, di mai pa fidju. Pai ta pai ta dadju ku mininu, ta dadju na mininu ti mininu ta para ospital. Mai ta dadju na mininu ti mininu ta para ospital. Violensia, modi ki anos nu nu kriadu a bazi di violensia. Bu ta panha un pulísia frustradu, traumatizadu, un algen ki ka sta ku kondisons di ser pulísia, bu ta pô-l pulísia. Kel algen é violentu. Bu pulísia violentu na Kabu Verdi ten un monti. Es studa, ma el, se, ami N ta atxa ki, ki na Kabu Verdi meste tomadu midida urjenti en relason a pesoas ki ta podu arma na mon. Ó pulísias ki bu ta pô-l, bu ta da-l un puzison ki bu sa ta pô-l un arma di mata algen. Abo un algen violentu bu ta pô-l pistola na ladu, bu ta pô-l manduku na ladu, bu ta arma-l pa, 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 pa el ser pulísia. Sin, na João Tavares Gomes, kel é un bon el, mos fla ki podu un bomba, podu un bomba, nhos para li, gentis. E nhos para li, N poi un kuza ki N skese di poi, ki gosi tudu vez ki N ta faze live, N ta poi pamodi é inpurtanti pa kon ki nu ten suporti nes kanal, ok? Gentis, kel-li é kel-li é nha cash app ki kenha ki pode ajuda pa da se kontributu, ok? Kel-li é nha cash app, kenha ki pode ajuda pa da. Pa bu da bu kontributu. Purki kanal di kel-li é un kanal a sériu. Kel-li é sugundu live ki N sa ta traze un informason. Nhos odja li, na períodu di un dia, di, nu poi, di fin di anu pa gósi li, dja matadu algen, mos mata mos kru na meiu di rua si. Kel imajen bu ka pode poi pamodi kel imajen, kel imajen N tene el gravadu go, ma Facebook fitxa kel imajen pamodi é ka un imajen saudável. Ma mi N tinha ki poba el pa algen pode odja. N poi kel reel, N pô-l di tardi pa noti, dja staba na 8, 84 mil algen ta odja-l. Pamodi nos kabuverdianu, nos nu ta vive ku violénsia. Nos manera, nos konportamentu é un konportamentu violéntu na manera di nu pâpia, na manera di nu spresa. Un kalker kuza ki ki nu fla konpanheru ki ka ta konkorda ku konpanheru é géra. Gentis, si nu ka seita es difeitu ki nu ten, jamais nu ka ta pa frenti. Oji N faze un live di PAICV ku kandidatura interna. Abo prublema é ka PAICV, prublema é algen dentru di PAICV ki é violentu. É na tudu instituison, é na tudu partidu, é na tudu organizason, é, é mudjer ku maridu. Kabuverdianu, tudu kel konportamentu ki nu tene na adultu, nu adikiri-l au longu di nos kresimentu. Abo modi ki bu ta panha un pulísia? Xa-m fala ku nhos un kuza mutu inpurtanti li. Abo bu ta forma pulísia. Abo bu ta forma pulísia duranti un anu di formason. Kel pulísia ta ser pulísia antis di e ka ten formason di pulísia total, tudu kes avaliason, e ta podu ta trabadja. Nhos sabe kel-li? Kel-li é informason ki N tevi. Pulísia antis di tirmina se formason total, kes tudu análisis psikulójiku, tudu, tudu tratamentu, kes tudu, pamodi ten, na formason bu ten fazi. Bu ta bai, bu ta da un jóven formason, kel jóven é violentu, kel jóven dja da un monti algen pankada, kel jóven ta bebe, kel jóven ta droga. Kel jóven ten mau konportamentu na sosiedadi. Kel jóven ten mau formason familiar. Bu ta forma-l pulísia. Kel jóven, antis di el ba formason di pulísia, dja el dadji na mudjer monti bês. Kel jóven dja viola monti di se namorada, pamodi na Kabu Verdi, kabuverdianu ta viola se própi namorada, ómen ta viola se própi mudjer. Pamodi si nha mudjer ka kre ten seksu ku mi, N ta viola-l, N ta pega-l aforsa, pamodi nha mudjer e ten ki ten seksu ku mi. N ta txiga kaza moku, nha mudjer ta sta xatiadu ku mi, e ten ki ten seksu ku mi. Nton, nu tene un sosiedadi distruturadu. Xa-m papia ku nhos un kuza mutu inpurtanti li. I pamodi ki kabuverdianu ta fla sin? Nu ten ki, Kabu Verdi, nu ten ki sta unidu. Pamodi ki nu ta fla kel-li? PICV ten ki sta unidu pa pode ganha. Ami N sta preokupadu ku PICV. Union dentru di PICV. Agora responde-m, kual é razon ki nu ta fala di union? Si nu ta fala di union pamodi nos é dizunidu. Kabuverdianu ka sta preparadu pa union. Un povu violentu, algen violentu ka ta uni. Kabuverdianu ta manipula konpanheru. Kabuverdianu ta tra vantajen di konpanheru. Kabuverdianu ka ten palavra. Kabuverdianu oji é ku bo, manhan é kontra bo. Pamodi violensia di kabuverdianu sta na insuguransa, sta na medu, sta na disviu di konportamentu, taradeza, seksu, maxismu, álkua, droga. Tudu kel-li e ta torna un sosiedadi violentu. Violensia di Kabu Verdi sta dentu di igreja, e sta dentu di skola, e sta dentu di ospital, e sta na tudu instituison. Médiku ta papia ku, ku, ku duenti, abo, abo ta ospital duenti, médiku ta sanha na bo, bu ta pensa ke bo é mininu. Kel é médiku. Psikólogu, psikiatra, pesoas ki ta trabadja na konportamentu ser umanu, ku mau postura di papia pamodi kuzê? Vai deixar liderança. Sim, e Rui Semedo dja dexa liderança. Lê ka di Rui Semedo dexa liderança, sa ta papia un kuza mutu inportanti. Gentis, é difísil Kabu Verdi muda. Kabu Verdi ta vive ô é festa ô é géra. Kabu Verdi ka ten pas. Kabuverdianu ka ten pas nen dentru di kaza. Gentis, Kabuverdianu nos nu ten ki rekonhese nos difeitu. Ka nu dexa otu povu pa ben fla-nu kenha nos é nau. Nu ten ki sabe kenha nos é. I óra ki ami N ta pâpia kenha nos é, algen ta graba, algen ta fla mi é kóntra Kabu Verdi, algen ta insulta-m, algen ta koba-m, pamodi violénsia sta na kel-li. So bu pâpia verdadi, algen koba-u. So bu pâpia verdadi, algen inkrimina-u. So bu pâpia verdadi, algen ten ki fla-u, bo é di PICV, bo é di NPD. Es ten ki liga-u algun koza, es ten ki, nu ten ki djobe un koza pa nu poi konpanheru pa baxu. Pamodi kabuverdianu ka sta priparadu pa union. Union ku violensia ka ten. Union ku inseguransa ka ten. Union ku vaidadi ka ten. Union ku orgulhu ka ten. Union ku ku kes konportamentu di manipulason ka ten. Kabuverdianu, N ta fla-u klaru, djentis, kabuverdianu ka sta priparadu pa sta djuntu. Nu ten difeitus gravi na nos. Mi N ka sabe, N ka sabe modi ki nu ta lida ku konpanheru. Oji é bu amigu, manhan é bu inimigu. Bu própiu irmon, oji é bu amigu, manhan é bu inimigu. Bu própiu vizinhu, algen ki nhos kria djuntu, oji é sta ku bo, manhan é ka sta ku bo. Bu ta ranja maridu ku mudjer, oji na fésta, manhan na géra. Modi ki é bo? Violénsia di Kabu Verdi. Violénsia é ka sô da ku faka, é ka sô da ku pédra. É li ki sta prubléma. Abo ten, nu ten ki ten un karaterístika, un konportamentus pa nu pode, pa nu pode intende. I, i Mário Monteiro, Benfica ou, ou Sporting? É géra. Bu ta oia djogu, ami N kustuma ba oia djogu. Benfica, Sporting, na fin, un da kel otu pankada. Ago bo ta oia djogu na tilivizon, mo ki nhos ta briga pa da konpanheru pankada? Dos kabuverdianu ta djuga es xintadu ta djuga ta djuga oril ka pusta no di grasa un labanta da kel otu ku ku banku ke sa djuga ke na kabesa mori kel ora ker dizer konportamentu na matrakilu ami N briga na matrakilu txeu bes djentis. Dja N briga na matrakidu, dja N briga na djuga bóla, dja N briga na mar, dja N briga na kóre kaxoru, dja N briga. Bu ta briga di mininu, bu ta, bu ta, bu ta inkutidu kel konportamentu li di mininu, djentis. É tristi. Algen na Facebook ki N nunka N oia na nha vida ta koba-m pa N ba faze nha mai. Abo, kel algen é ka violentu. Algen ta odja nha live mi nka konxel ta dizejan mortu otu ta fai ta ben matan otu ta fai dia ki nba kabu verdi pamodi mi retu kadia bu ta odja algen algen ta kultiva un spiritu di violensia agora go é pais di familia abo nhos imajina kes polisia li xa mostra nhos pa nhos pode intende es kuza li midjor. Nhos odja li djenti. Nhos odja un pulísia. Nhos odja un pulísia. Nhos odja. Ela dja da tiru, kel, kel otu é sai a kóre. Ela, ku algen di riba, pulísia ta da tiru pa riba ku algen di riba. Nhos odja la. Ela. Abo, ele, nhos obi li. Nhos obi un koisa li. Abo kela, modi ki polísia ta ba resolve un problema di di géra na fésta. Rapás sta moku, rapás sta otu sta drogadu, rapás ka sta nes, pamodi álku é droga. Kabuverdianu é un povu drogadu, é un povu ki ta vive di efeitu. Álkua é droga, gentis. Un algen txera kokaína ku un algen moku, kel algen moku talvês é más dodu di ken ki txera kokaína. Ken ki txera kokaína talvês é sta sô na se vibe. Kenha ki bebe é un prubléma. Bebida é maior droga ki ta mata. Bebida, bebida é droga más prigozu ki ten na mundu. Kuzê ki ta kontise? Pulísia ta ba rezolve un prubléma. Pamodi rapaz é violentu. Kes rapaz a bai di Merka. Un es se ba sai kore. Pulísia tra pistola pa da tiru pa altura, se ba sai kore. Kanba na bek. Kanta mostra nhos se ba ta kore. Pamodi abo na Merka, pulísia ka ten dia ba un festa pa ba kuza pa ba da tiru dentu di kaza. Pulísia ka ta faze kela. Pulísia ta inpoi puder. Pulísia ta pega-u. Bon, festa ta. Imajina, oi si país, país di kela ta ba pa frenti. Festa ta kumesa 10 óra noti, inda 9 óra palmanhan djenti sta na festa, tudu ta bebe. Abo, kual é rezultadu di kel anbienti la ki bu ta atxa? Sin, seba ta kóre. N ta mostra nhos seba ta kóre. Nhos odja li. Nhos odja seba ta kóre. Nhos odja. Nhos odja. Nhos odja seba ta kóre. Para nhos ta odja. N ta mostra nhos na dedu nhos ten seba ta kóre. Kel algen li é ka seba, nhos para. Nhos odja. Kel algen li é ka seba, nhos odja kabelu la. Dja kanba na bek, nhos odja la. Seba Kriolu ta mata algen. Ami el ta kore. Kuzê ki N krê fla nhos? E violénsia di Kabu Verdi é gravizísimu. Nos primeiro-ministru é violentu. Ulisses Correia é kanpion di violentu. Pamodi agora ku ta toma un konportamentu sen neksu, sen kontrolu, ora ku ta toma dinheru pa projetu ku ka ta faze, ki bu ta konta, tudu algen violentu é mintirozu. Tudu algen violentu é manipulador. É un karaterístika. Abo, un algen onéstu ka ten dia ser violentu. Un algen intilijenti ka ten dia ser violentu. Un algen umildi ka ten dia ser violentu. Un algen amorozu ka ten dia ser violentu. Abo pa bu ser violentu bu ten ki ten karaterístika pa leba-u a violénsia. É kel-li ki gentis ka ta persebe. Kabuverdianu ka sabe nada di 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 karakters difekt, difeitus di karáter, di konportamentu. Nhos sa ta odja un situason? Abo, si Kabu Verdi sta na mizéria é pamodi violénsia. Abo koitadu ta ba ospital, ka ten ospital pa pa kuida di kel algen, kel algen ta móre na ospital. É ka violénsia? Anhos kuzê ki nhos ta ntende pa violénsia? Kuzê ki kabuverdianu ta ntende pa violénsia? Nhos responde-m, Não, ó José Tavares Gomes, abo si polícia ia ten pistola, ia da tiro pa altura. Gentis, se ba sai kore, kama. Deus ta djuda ki ka ta kontese nada kes. Kuzê ki ta kontese? Nhos odja li. Kabu Verdi ten kultura di violénsia. Un mininu di pikinoti el ta trenadu ser violéntu. El na mama, mai ta da-l palmada pa el kala bóka. Abo di kada vês na mininu ku sota un mininu bu sa ta mete-l violénsia na el. Tudu pai, tudu mai ki ta dadji na mininu el sa ta iduka se fidju ku violénsia. Si bu sa iduka bu fidju ku violénsia, siginifika ki violénsia ta entra na el. Si bu ten un sosiedadi maxista, el ten ki ser violéntu. Un sosiedadi maxista é so óras ki N ta fla un sosiedadi maxista é déntu di kaza é maxismu. Abo modi ki ami N ten nha irma, nha irma más grandi di ki mi, ael el ta sta déntu di kaza ta bati, ta lava losa, ta kuzinha, ta kotxi, ta faze tudu afazer di kaza, ami go é un rapaz, ami e ta bate-m nha ropa, e ta liza-m nha ropa, e ta kuzinha pa mi, ami N ta sta na rua ta djuga bola, ta djuga karanbola, ta djuga matrakilu, ami N ta sta na rua. Abo violensia di Kabu Verdi e sta la dentru di pai ku mai. Violensia, txeu algen nu ta pensa na pobreza. Nau! Abo si bu idukadu ku violensia. Bu ten ki prende violénsia. Gentis, N ta torna ripiti nhos más un kuza, Abo si bu idukadu ta dadu kakerada, abo idukadu ta dadu palmatoriada na skóla, abo idukadu ta dadu ku xikóti, ta dadu ku pó, ta dadu ponta pé, ta dadu soku, ta dadu bafatada, ta gritadu. Abo é kel ki bu dadu, é kel ki bu ta absorve, é kel ki bu menti ta absorve, bu konportamentu, bu karaterístika. Di mininu nu metedu el. Nhos odja se ba ta kóre. Nhos odja. Pa ken ki ka odja, djentis, N sa ri má kel-li ka kuza di ri. Nhos odja. Nhos odja pulísia ta faze es dilijénsia. Nhos odja. Pa N ta mostra nhos seba li sini ta kóre. Nhos ta odja seba di branku bistidu li sini. É ka gósi nau. Nhos odja. E ta torna ben. Nhos odja seba li. Nhos odja seba kabelu pintadu li. Dja kóre! Pulísia ta da tiru gósi. Ah. Polícia ku pistola ta poi quase na cabeça di mos. Abo, abo, nhos obi li. Abo, abo é polícia, abo bu ta txomadu pa un problema di guerra di dos algen ki sta moku ou ki mo ki sta. Rapaz ka tene faka, rapaz ka tene pistola. Rapaz ka tene pó, ka tene pedra, pamodi es sta dentu di festa. Abo, ago bu ta da ba da tiru, abo pulísia da tiru pa altura, pasa na ladu di algen ki sta na kel otu terasu, terasu riba di pulísia, ki é un distánsia di ménus di un métru. Djentis, pulísia da tiru pa altura, bala pasa na distánsia di ménus di un métru. di algen ki sta di riba, ki pulísia ka sa ta odja kel algen ki sta di riba. Si kel algen ba djobe géra li di baxu, e tiru pode da-l dentu testa. Es prubléma li, es ta, abo imajina me, es prubléma li ka sta na formason di pulísia. É ka keli nau. Abo num, num spasu di kel apertadu, bu ta rinka pistola na meiu di algen, inda bu ta da tiru dentu di kau di festa, ku algen ta badja pa riba. Na modi? N ka kre poi polísia di Kabu Verdi en kauza, ma é, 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 é un koiza, é, é un koiza Kel-li, abo kel pulísia la, kes pulísia la tene prubléma. Djentis, mo, pa bu tra pistóla, pa bu da tiru pa altura, pa bu tadja un algen, abo dja si kel algen da-u soku, bu dja bu mata-l. Abo si gaju da pulísia soku, pulísia ta mata-l kel óra. Pamodi? Abo mos sta na gera ku mos na txon. Polícia ia batadja. Un polícia ia pega un polícia, dos polícia ia pega kel, kel gajo. Gajo ta, ta fla, "Ah, rapaz sta tudo moco, rapaz sta tudo desentendido, que assim. Ago bo, bu ta atxa ki na meio de alguém, na meio de festa, Más inkrível, algen li di riba ta badja, ki distánsia di ménus di un métru, ki ka ten ninhun ki nhos ta odja konpanheru. Djenti sa ta briga di dibaxu, sa briga na un distánsia di ménus di ki un métru. Pulísia ta pistola, so pulísia la, algen ta kontinua ta bai, pulísia ta da tiru, kel algen la di riba sa ta kontinua ta bai normal. Mo ki nada ka sa kontise. Povu di Kabu Verdi ka ten, se ba kóre, nhos sabe pamodi ki se ba kóre? Se ba kóre pamodi bai di Mérka. Si Seba ta sta na Kabu Verdi, e ka ta koreba. Pamodi na Merka, ora ki dadu tiru ki kel i kel-la, pamodi li ta matadu. Li na Merka, ora ki rapaz, kes rapaz ki ta sta dentu di Brockton, ki ta bende droga, kes di gang, kes di kel-la, es ta mata. Kantu kabuverdianu dja mata konpanheru? Ami N fazeba un live ki N flaba, si Seba ka muda konportamentu, N ka kere dia algen ta mata-l. Mo ki obi nha live, kre ba toma, e ba toma sentidu. Pamodi kuzê ki ta kontise é ki na stranjeru so tradu arma tudu algen ta kóre. Li, li ka ta brinkadu ku arma. Abo li, si un algen, si bo é algen ku un pistola, bu ta kóre kel óra. Na Kabu Verdi bu ten algen ku pistola, bu ta fika djuntu ku el. Pamodi na nos meiu na kabuverdianu anos é violentu. Polísia ta da tiru, se ba ki kóre, kes otu algen ki sta la nen ka kóre no. Algen ta kontinua ta badja. Pamodi na Kabu Verdi tiru sta Eli, si N fla nhos un kuza, na Kabu Verdi ta dadu tiru pa dia, Kabu Verdi ta dadu tiru tudu óra. É normal. Ten zona ki pulísia ka ta entra, pamodi so entra ta txiga di noti. Ami N ta lenbra ki na Txetxénia, óra ki txigaba 5, 6 óra ki kau tava sukura, rapás, kes trafikanti, pamodi mi N ta staba pa kes ladu la ka, kes trafikanti ta bai na béku djuntu ku nos, ta fla si, ja N spanta pulísia si es ka ta ben djobe-nu. É kada, é ka so un trafikanti nau, kada un na se ladu ta da tiru dentu di béku, pam, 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 pulísia ta obi lonji, ka ta ben. Nen si pulísia kre entra di noti Txetxénia ka ta, ka ta da-l koraja pa es ta pasa na karu na kurida ka ta da-l pamodi sinon es ta matadu. Na Kabu Verdi violénsia dja sta inplimentadu na sosiedadi. Dentu di parlamentu un diputadu da Manuel Barbosa pankada na kabesa dentu di dentu di parlamentu dentu di asenbleia diputadu ratxa kel otu kabesa prusor na skola na se skola briga ku konpanheru na skola mudjer di prizidenti di kanbra briga ku se se kunbosa ki é rapariga di di prizidenti ki é se mudjer dentu di kanbra munisipal tudu algen ta odja gentis é gravi ministru ten fidju ku se npregada ku se npregada nau ku ken ki ta frikuenta se kasa abo keli tudu é violensia. Anos nu ta odja violensia, veriador na Kabu Verdi ku 3, 4 mudjer. Kel é violensia. Abo kuzê ki nu ta ntende di violensia? Abo violensia é pa, é pa da soku, pa mata, pa da tiru, pa da ku faka? Nau. Ten violensia kon, i, i, di konportamentu. Un violensia di izaserbadu ki é normal. Bu ten tudu algen rostu runhu. Bu ten tudu algen balenti. Kel-li é violénsia. Valentia ki nu ten. Valentia é algen, un algen valenti é un algen ki ta dizafia difikuldadis di vida. Un agrikultor é un algen valenti. Un piskador é un algen valenti. Má nos, nos valentia é ken ki ta briga, é ken ki ta da pankada, é ken ki é disgrasiadu. Kel-la é balenti. É ka sin ki nu ta fla? Ah, kel ómi la ten un monti pikena. El ten três mudjer, el ten três kaza, ma el é nhaku di ómi própi. Abo, kel-la é ka valentia, kel-la é violénsia. Un algen violéntu é un algen fraku. Pur isu ki na karaté, Ora ki kel informason ki algen ki ta trena karate ki bon ta fai txeu perguntas ku txeu algen txeu informason pamo informason é inpurtanti na karate primeru koiza ki es ta inxinau nau é violensia un karateka é ka podi ser violentu violentu é ason ki bu ta pratika é ka di trena karate o di bu sabi da ponta pe o boxeru bu podi ser un bon boxeru bo i ka violentu. Violentu sta na minti, na bu konportamentu. Txeu algen ta pensa violentu, un karateka é un violentu, un bokseru é violentu, un judoka, un algen ki ta pratika artis marsiais. Pratika artis marsiais é ka violensia. Ser un pulísia é ka violensia. Ser un militar é ka violensia. Violensia, si kre bo i ka militar, bo i ka karateka, bo i ka bokseru, bo i ka ta pratika artis marsiais, o bo i ka pulisia, bo i ka militar, abo e violentu pur bu konportamentu. Si kre bo i un pulidor, abo i violentu. Violentu, violensia e un konportamentu disviadu. Pa un, pa un algen ser violentu, e ta ser un algen sen, un algen ku medu, un algen ki ten medu e violentu. Un algen ki ka ta briga é un algen intilijenti. Anos nu ta txoma-l di kobardu. Konseitu ki nu foi inxinadu pa suporta nos violensia, un rapazinhu ten ki ser nhaku, djangu. É na skola, bullying. Ami N ta baba skola. Tinha minina ke ke era mutu bon na matematika. Mo dia na aula di matematika, mininu ka ta da mi pena del pamodi profesora, profesor mesmu ta ponu anos mininu ki ki tinha mas kapasidadi di konta kel mo nu tudu mininu ta daba el pa matoriada ti ki el larga skola pamodi profesor ki é violentu. Mininu ku medu ba skola pamodi so ba skola el ka bon na matematika, profesor ten palmatória ki ta leba skola ta ponu nos ku el tudu algen ta trosa kel kel mininu ta monta fika brumedju el mininu abo mininu ta poi mininu da mininu palmatória na skola abo keli ki raiu di idukason ki nu tivi nhos risponden. Bu ka odja pamodi violensia di nos é izaserbadu. Anos é un povu violentu. Ami N ta ripara asves óki N ta papia. Nhos sabe modi ki N sa spresa? N ta spresa violensia. Djenti, é ka pamodi N kre nau, é ta sai. Anos é violentu. Anos, óra ki nu ta toma uns konportamentu é kabesa kenti. Tudu algen violentu ta toma ta toma konportamentu kabésa kenti. E ta aji sen pensa, sen konsekuénsia. E ka ta analiza. Modi ki un pai ta dadji na mininu ti mininu ba ospital? Ami é sin ki nha mai faze-m. Nha mai da-m, sota-m, N ba ospital, N ben ku odju tapadu, e fraba odju dja. Ago nhos responde-m, Mo ki mi N ta ben ser? Abo óra ku ta txiga kaza bu ta oja bu pai ta sanha na bu mai. Bu ta oia bu pai ta ranja mudjer fora Bu ta oia bu pai ta txiga moku Bu ta oia bu pai ta grita na bu mai Bu ta oia bu mai ku bu pai ta briga dentu di kaza Abo ta txiga di skola pamodi bu ten un nota fraku o midiukri En ves di es xinta ku bo pa es insentiva-u a bu prende Bu ta txiga ku midiukri? Ha? Abo ta txiga ku midiukri? Mo! Mo bu ta fronta ku mo bu ta fronta ku sotu na kaza. Persora mesmu, komu às vezes mi N ta tinha midiu ki N ta ratxa prova, N ka ta leba prova kaza. Persora ta sabe ki bu ka ta leba prova kaza, ta manda otu mininu pa ba fla na kaza pamodi bu ten midiukri. Abo antis bu txiga kaza dja bu tene xikoti priparadu, po priparadu, tudu priparadu ta sperau na kaza. Abo dja di ka, abo na skola un mininu pikinoti. Abo antis di bu txiga kaza bu se pode bu sa toma uma nubidu na kaza. Keli ki é konportamentu ki nu dadu. Abo na igreja, na katikeza, ami nu tinha palmatória na katikeza. Ta fazeu perguntas di koizas di jujus di keli, si bu ka sabi kuzas, men es ta bu ta sotadu. I kaba go Como ami, ami nta mora frente, na ladu di igreja, bo nha casa na mai frente di igreja. É na ladu di igreja. Assim. Si bu grita na igreja, ta dentro di nha casa. Es ta toka sino, ta dentro di nha casa. Então, bu ta bai igreja, bu ta sotadu na igreja. Antes di N txiga casa, dja, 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 nha mãe dja txiga notícia, dja sta preparadu. Ami N sa ben di igreja, ka N ba recebi jujus. N ba resebe palavra. Ami mininu mandadu igreja, asin, toma banhu, bisti, bu ten ki bai igreja, ne? Ora ki N ta sotadu na igreja, kaba N ta ben txiga nha kaza, mo, N na ta entra kaza dja dja N nen pergunta, mai ka ta xinta pa papia ku bo, bu nkarigadu di idukason ka ta xinta di papia ku bo. Si bu ba skola ki bu ten midiukri, Nunka e faze trabadju ku bo. Bu mai nunka xinta ku bo pa faze trabadju di kaza. Nunka e perguntau nada di skola. Kel profesora na skola ou profesora di katekista ta manda notisia, abo bu ta txiga kaza, bo un mininu di 10, 12, 13, 14 anu. Às vezes 7 anu, 8 anu. Abo mininu di 8 anu, 7 anu na skola profesora ta sotau pamodi bu ka sabi 1 mais 10 é kantu. E ta poi otu mininu di 7 anu moda bo pa sotau. E ta kria un raiva, un revolta na bo ki bu, bu kolega ta sotau. Kaba bo ta xinta djuntu kel. I tudu sala ta goza ku bo. Gentis, Pur isu ki nos nu ten prubléma na relasionamentu. Idukason ka ta ben di kaza. N sa ta poi nhos lánpida na kabésa pa nhos poi kel-li pa sénpri. Idukason ka ta ben di kaza. Idukason ta ben di lar. Lar. Nhos sabe kuzê ki é lar? Lar é un meiu anbienti ku kondisons di un kriansa di un família ten vida saudável. É ka kaza, pamodi tudu algen ten kaza. Kaza é paredi. É ka pamodi bu ta sta na kaza di bu mai ku bu pai ki bu ten lar. Lar é amor, karinhu, afetu pa bu fidju ta obi mai ta obi pai ta obi ten konekson familiar, ten kresimentu spiritual. Kel-li ki é lar, responsabilidadi. Agora, pai ta bebe, mai ta bebe, pai ta ten fidju fora, pai ta grita, pai ta sanha, pai ta dadji, mai ta dadji, mai ta grita, mai ta rabela, ten dia ki é géra dentu kaza mai ku pai, pai ta mai ta ba deta fora di kaza na kaza di di família ô di vizinhu pamodi pai e ka pode ser dentu kaza ku pai ku mininu dentu di kaza, abo modi ki bo bu ta da? Responde-m. Kes konportamentu di pulísia, kes pulísia, N ten serteza absolutu, maiorias di pulísias na Kabu Verdi, kel-li é mi ki ta pensa, xa N ka fla maioria, mas un persentajen ben grandi di pulísia vive na família monoparentais na mininu. Txeu algen ta ba pulísia é pamodi e ka ten oportunidadi di ten otu trabadju. E ten bon fíziku, e un disportista, e sta jóven, se 17, 18 anu, e tirmina skóla ku difikuldadi, nton e sta meste un postu di trabadju, e ta ba intrega kabésa na pulísia pa el ba forma komu pulísia. Ma bo óra ku a toma formason komu pulísia, bu ka toma formason komu un ser umanu na bu kaza di bu mai ku bu pai. Bu ka ten lar. Pamodi na bu kaza bu ten so bu mai. Anhos é 5, 4 fidju, kada un di un di, di, di kada un é di un pai. Nhos ten un mai, kel un mai ten 4 fidju, kada fidju é di un omi. Abo kel mininu ki kria ki ba ser pulísia, ki sotadu, ki na skóla é sotadu, na igreja é sotadu, na djuga bóla é sotadu, é podu briga, é na mar, bu ta dadu fóga, bu ta maltratadu, bu ta dadu kakerada. Nhos sabe kantu ematoma ki nos nu ten dentu di nos kabésa, na nos sérbru? Nhos sabe ki nu ten prublémas gravis. Djentis, abo si bu toma más di 30 kakerada di mininu ti bu da grandi, Bu atxa ki kes kakerada ka ten pa faze-u ifeitu na futuru? Djentis, é li ki sta séru. N ka sta ta fala-u sô en termus di kel konportamentu ki el ta pô-u, nau, di kel xoki, kel ma kakerada é kel-li. Mo kantu kabésa ki N dadu ku pédra ki fla mi, N fladu kabésa. Nhos odja li, nha kabésa ten, N ten un monti, nhos odja, kabésa fradu, N ten un monti lugar kabésa fradu. Pamodi nos di mininu, anos, txeu di nos nu ka móre pamodi mi N ka sabe kre Deus proteje-nu. Pamodi se na Mérka kes mininu ki kria ku idukason, ki pai ta, ta xinta kes, ta faze trabadju di kaza, kes ta leba-s jardin, ta leba-s muzeu, ta karinha-s, ki mininu asves ta txora, pai ta xinta kel, ô mai ta xinta ta papia kel, ta ingoda-l, ta ingoda-l, ta splika-l, ta kel, kel. Si kes mininu, bu sabe, xa N da nhos un koza ki kontise li. Ami, nhos odja un situason, N ranja ku un mudjer, un minina sueka. Ami N sta rapazinhu, N sta novu. Pikena ben di Suésia, se mai ta trabadja na kooperason, el ta mora atras di nha kaza. Nos kabuverdianu, nos é un povu bunitu, ben preparadu, bazofu propi, ka? Anos é bunitu, nos nu ta vive pa aparénsia. Pô, ka ta djuga bóla, nos é si, ka? Anos é brigador. Abo ten ki ser brigador. É sin ki nos ómi, rapaz ten ki ser brigador. Bu ten ki, pa pode ser djangu. É sin ki nu inxinadu, ka? N ranja ku minina sueka. Agora, na kel kaza di ki ki ta mora atrás di nha kaza, donu di kaza, el ta mora na sugundu andar. Donu di kaza kunpra un kabritu. Kabritu goi pa ba mata pa faze festa. Agora nhos odja un situason, ha? É, N ben mi ku minina, nu amargu, nu sa ta ben di margu, ta ben ta brinka, ta da beju, ta ben cool, ka? E e atxa kabritu maradu na porta di kaza di kel sinhor. E e fla-m si, Alex, uau, kel kabritu li é bunitu. E fla-m monti kuza. N fla si, e fla-m, pa kes meste kel kabritu li? Pamodi nunka e odjaba un kabritu asin pertu del, ke nbrasa, ke da beju, ke kel-li. E pergunta-m kuzê ki kel kabritu la sta faze la si la. N fla si, djentis kunpra-l. El fla, pa kuzê? Bo, mi ka sa ta oia kural, e ka sa ta oia lugar di kabritu, ma na meiu di praia. N fla si, bo kabritu la sa ta ben matadu e pa festa. Mo e poi uma txoru. Nhos odja un, nhos odja un situason. Minina ki ben di Suésia, ki el fika nha menbra. Kantu N fla-l kabritu sa txora, kabritu sa ta ba matadu, e pega kabritu mo e poi un txoru ki e ba kunpra kabritu. E kunpra donu ki kunpra kabritu, mas karu ki donu kunpra kabritu, e fika ku kabritu. Pamodi e ka kre odja kel kabritu ta matadu. Anos nu kria, ami N kria na kintal di nha avó ta matadu porku nha frenti. Porku ku vida ta metedu faka na piskos ta sangi. Quer dizer, na nos é normal. Mata porku, mata baka. Mi N ta ba oia ta matadu baka pamodi N ta kreba sangi di baka pa N da nha katxor. Baka ta, ta maradu, ta puxadu, ta dadu, ta dadu ku faka li si li na tras di, di, di piskos. Mo kel mos ki dadu ku pedra tras di piskos ki kai mori. Boi, boi. Ta dadu ku faka, ta dadu ku faka la na kel kau li. Kel boi ta fika la, sangi ta ta baza, ta baza ti ta kai na txon, e ta mori, e ta treme, e ta mori. Na Sukupira, nhos odja un situason, djentis. Ten, é modi ki nos é ka violentu. Bu ten violensia, djentis, bu ten vida ta tradu. Oji, N labanta sedu, N sta agresivu oji. Oji N sta agresivu. N kumeti grandi eru oji. Nhos sabe, oji é dia di nha, oji é dia di nha rekuperason. Ta, N faze 8 anu linpu. Oji N kumeti un eru. N kumeti un eru gravi. Ami N ka ta mata moska. Ma últimus ténpu li N fika un poku violentu. N dixi di skada di nha di dentru kaza, N odja un moska na porta, N bai N da-l pau, N mata-l. Kantu N mata-l N rapende, pamodi N ka ta mata moska. N fla, Uau, Deus, N da kel moska vida. É uma moska si, mo kes verdi, uma moska tamanhu. N fla, N tra-l di vida. N xinti ki nha dia oji ta ser un dia, un dia di violénsia. N ben faze live violéntu di PAICV. Nha konportamentu, nha papia, nha tendénsia, pamodi N ten un manera di sta ki si bu ka ta mata móska, bu ka ta mata muskitu, bu ka ta mata barata, bu ka ta mata ninhun insétu, bu ka ta mata nada, bu ta vive pa vida, bu spiritu ta konekta ku universu. Ami, na mininu, N ta pasa na sukupira, nhos odja un situason. Djentis é tristi. Nhos ta lenbra kes mudjer ku monti galinha na sukupira xintadu? Rabidantis ku monti galinha de navi. P'sê mo ki es ta mata galinha? Pega galinha tora kabesa bota, pega kel otu tora kabesa, galinha ta fika ta tora tora na txon ta more. Dispôs ma un mudjer ta mata más di 20 galinha ta tora piskôs ta ma frenti di tudu algen na meiu di sosiedadi na klaru tudu mundu ta odja galinha ta tontora ta more nu ta odja vida ta bai anos anos é violentu Abo ku ta odja sangi si nunka bu odja algen ta mata animal so bu odja sangi é un sinblu di sufrimentu. Anos nu ta odja sangi ki é ka nada. Anos nada. Ami mata monti largatija. Ami N kria ta faze largatija operason. Oi é un spiritu ki un kriansa ten. N ta ba pega, N ta mata un animal ki N ka meste pa nada. N ta mata-l pa mata-l. Abo dja nos, nos menti é ka no, nos tudu nos menti. Bu ta mata barata toa, bu ta mata un kalker, un kalker insetu. É mata é vida. Anos, agora, N sa fla-u ago, kel-li é pa nhos odja modi ki nos, anos nu ten prubléma. Anos nu ten prublema gravizísimu. Nton, abora ki bu ta odja di mininu ta matadu porku, nu ta xinta la, nhos oi, ami N ta xinta, nton es ta mata porku, kel grandi matador di porku, e ta pega porku, e ta tsapa, porku ta móre, kaba ta, ta, kel porku ta, ta bazadu pitróliu, ta podu lumi, ta raspadu, nu ten ki panha orédja pa sapa orédja, mininu ta sapa karni. Abo dja nos dja nu ten un spiritu di un koraja ki é ka normal. Nu ta da katxor ku pedra, katxor ku el na Merka. Si bu da un katxor un pedrada ki panha na katxor, ki katxor pupa grita. Ben, tilivizon ta ben, jornal ta ben, kadia, pulísia ta ben, ta ben ti anbulánsia di katxor, ta ben bonberu, ta ben tudu, pamodi kel un katxor ku kebra-l pé. Kantu katxor ki nu kebra pé? Kantu katxor ki nu. Na Kabu Verdi nu ta kria katxor maradu. Pa maldadi. Óra ku larga katxor el ta sai dodu el ta morde algen. Kantu algen ki katxor dja morde? Ami N ten kau ki katxor morde-m. Na Mérka si katxor morde-u kel katxor ten ki ser iliminadu. Iliminadu nha se modi? Es ta panha kel katxor, bu ka ta ben kel katxor, es ka ta mata-l bu frenti no, es ta leba-l na lugar, es ta da-l un injeson, es ta pô-l durmi, es ta faze, ta pô-l sleep. Ma nos nu kriadu ku matansia. Anos é violentu. Anos nu kria ku matansia. Bu mai ku bu pai, kel algen ki Xa N fla-u na mai, N ka sa fla-u pai pamodi maioria di algen kria sen pai. Algen ki sa ta oia live li si ni, abo ku kria sen pai, ku un mai ta deta ku omi pa pode sustenta-u. Bu mai ka ten maridu. Pamodi ki bu mai ka ten maridu e ten 4, 5 fidju? Responde-m. Abo kel é violensia. Abo bu mai ka ten maridu. Nhos imajina, nu ten ki para pa nu analiza es kusa, es, es kusas li fundu. Bu ta atxa imigranti ku ten algen ki ten más di 10 fidju ku diferenti mudjer. Abo é violentu. Abo é ka algen saudável, abo é ka algen dretu. Abo é ka bon, abo é ka bon, bu ka ser bon pai. Bu ka ser un ómi di moral i étika, un onéstu. Nu ten prublémas, es ta fla idukason ta ben di déntu di kaza, i ka di déntu di kaza. Idukason ta ben di déntu di lar. Si bu ka ten lar, bu ka pode ten idukason. Lar, lar é un anbienti ki bu ta respira oksijéniu, ki bu ta respira konfiansa, bu ta respira amor, bu ta respira karinhu, atenson, kuidadu, valoris, onestidadi. Anos nu kria dentru di kaza ta sotadu, ta abuzadu. Ten txeu mudjer ki ten fidju é violadu pa el ten fidju ku se própi namoradu ô pa se própi maridu. Abo kel-li ka violénsia? Modi ki abo bu ta tra mudjer di kaza si abo bu ka ten kaza? Abo kel-li ka violénsia? Violénsia é un instabilidadi. Bu ta kria un klima di insuguransa. É ka ten sustentabilidadi. Fragilidadi, kela tudu ta leba a violensia. Pamodi abo bu ten, nu ten, anos nu ka ta ntende, nu ka ta ntende esensia, kauza i efeitu. Anos nu ta oia violensia ora ki un algen mata. Abo si un algen fala si, ba akuza bu mai, el é violentu. Abo si bu omi dexau ten, ba deta ku otu mudjer, el é violentu. Políticos de Cabo Verde violento. Juízes de Cabo Verde violento. Ala ma deu na cadeia. Kel é um violência. É um crime. Pô tem um coitado na cadeia, sete anos na cadeia, pamodi um caso traficante tudo fora cadeia. Bandidos tudo fora cadeia. Políticos corruptos que rouba, que mata país tudo fora cadeia. Ta vive do bem e do melhor. Que rinca folha de Câmara Municipal de Praia Lix. Ninguém ka ba cadeia. Um país violento que ta poi, é um país que tem violência incutido na tudo instituição. Juiz corrupto, presidente corrupto. Ministru koruptu, advogadu koruptu, pastor koruptu, padri koruptu, bispu koruptu. É un korupson, é un korupson na tudu vertenti. Ago nhos ta fla-m ki Alex, nhos ta fla, mo, Alex tanbe ta papia, ta bai fundu dimás. É ka di bai fundu nau, pamodi nos é violentu. Nhos sai kantu mudjer ki N dadji nel? Tudu mudjer ki N ranja na nha vida kantu sta na Kabu Verdi na nha rapazinhu entri 14, 14 pikena di 14 a a 30 i tal ou u ki for pa mi kabesa ka balia na kes époka, tudu mudjer ki N ranja tinha medu di mi. Pamodi kes mudjer é trenadu, kes mininas na Kabu Verdi é treinadu di akordu a grau di kel se namoradu ki el ta ten. Sin, é evidenti, Ambrosina. Abo, mudjer kabuverdiana é treinadu pa suporta violensia, pamodi na mininu ta ben sotadu. Nha kanba pa dentu, toma, abo é so na meiu di rapazinhu, toma. Ker dizer, abo ta priparadu pa bu ten un maridu ki ta abuza na bo. Ki ta manda na bo. Abo, pai, omi ta dadji na mari, ta dadji na mudjer, dispos mudjer ta pikena i, i namorada ta rizolvi danu ku se namoradu, família ta djunta ta fla, nau, ku dana kel nau. Família ta proteje maridu ô konpanheru ki ta abuza na se fidju. Abo polícias ki sta na Cabo Verde, chama pa polícia. Kes rapaz polícias ki sta li, nhos odja li. Xa mostra nhos pa nhos odja, pa nhos pode intende midjor es kiston li, pa nhos intende. Abo kes rapaz polícia ki sta li, para di Nhos odja. Nhos obi algen ta badja pa riba des ka menus di ki un metru. Nhos odja. Nhos odja. Algen ta badja nen ka liga. Nhos odja la. Nhos obi pé di algen nen ka liga. Era pulísia ku pistola banda di algen inda na se kabesa. Kel otu pulísia li ku mo na pistola. Nhos sa ta odja. Nhos odja. Nhos torna odja. Nhos odja. Pamodi mo sta na géra. Nhos odja. Nhos odja. Nhos obi pé di algen. Nhos obi pé di algen. Dja nhos obi pé di algen. Pulísia da tiru pa altura. Nhos odja banda di algen. Nhos torna odja. Ué seba ale, seba sei kore la. Pa! Abo, kes polícia ki sta la, xa mostra nhos mas un otu polícia, ok? Xa mostra nhos, xa mostra nhos mas un, mas un otu polícia, ok? Xa mostra nhos mas un otu polícia. Nhos odja. Nhos odja. Kel o mesmu lugar, no mesmu lugar. Nhos odja la, o mesmu lugar. Dja es da tiru, gosi da ku pó. Nhos oi, no mesmu lugar. Polícia, e xa-m papia un poku di polícia li. Xa-m papia un poku di polícia li. Xa-m papia un poku di polícia, ok, gentis? Xa-m papia un poku di polícia. Nhos para li pa N pode odja live. Xa-m papia un poku di pulísia, ok? Nhos diskulpa-m, para li. Xa-m papia un poku di pulísia. Abo, kes pulísia ki sta la, prubléma é ka formason. Abo bu ka pode forma un algen duenti. Un algen violentu ta ba pulísia, pulísia ka ta trabadja-l ka ta ka ta trabadja-l na se violénsia. Nu tene pulísia ki ka divia serba pulísia. Nu tene pulítiku ki ka divia serba pulítiku. Nu tene padri ki ka divia serba padri. Nu tene pastor ki ka divia serba pastor. Nu tene juís ki ka divia serba juís. Nu tene profesor ki ka divia serba profesor. Nu tene infermeru ki ka divia serba infermeru. Nu tene veriadores ki ka devia serba veriadores. Nu tene diputadus ki ka devia. Ka ten kom, se konportamentu, se, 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 se karateristika é ka ideal pa kel ária. Kazu di pulísia é preokupanti. Purki, nhos odja, N ta torna ripiti es kuza li. Instituison más koruptu ki izisti na Kabu Verdi é pulísia. Komu é pusível isu? Si pulísia é un instituison pa luta kontra korupson. Kel instituison ki é pa luta kontra korupson é kel más koruptu ki izisti. Ago, kel-li ba na kabésa di kenha ki ta izisti? Nhos responde nhos. Si pulísia é un instituison pa kaba ku korupson, pa kaba ku robu, ku asaltu, ku violénsia, ku... Pulísias é instituison más koruptu ki ten. Dentu di pulísia bu ta atxa pulísia ta droga, pulísia ta bebe, pulísia ta pratika prostituison, pulísia é bandidu, pulísia ta bende arma. Ten pulísia ki suma toma arma na algen, kaba kel arma ki el toma, el bende-l na otu algen. Pulísias ta faze trabadju di piketi ku gradi di serveja dentu di karu. Abo kes algen la sta priparadu pa ser pulísia? Gentis, N ka ta kre papia kes kuzas di pulísia di ma asve kuzas inda é más fundu, ma N ka ta ben entra fundu dimás nau. Mo ki un pulísia ta pulísia omi grandi ta ten pikena di 15 anu. Pulísia makakon bedju ku postu ku pikena di 15, 16 anu, menor. Modi ki un pulísia ten mudjer el ten un monti rapariga. Kabu Verdi, Kabu Verdi meste djobedu es es prubléma li gravi. É ka na pulísia nau, na ser umanu. Modi, nu ten ki ten un novu padron di idukason, novu padron di kriansas na jardin. Purki bo bu ka ta ten idukason na kaza si bu ka ten lar, si bu mai é abuzada. Si bu mai ta abuzada na el. Si bu mai ta ten fidju ku un ómi, kaba el ta ten fidju ku otu ómi, kaba ta ten fidju ku otu ómi, kaba ta ten fidju ku otu ómi. Un mai ta kaza, ta kaza nau, ta ten 3, 4 fidju ku diferenti ómi. Anhos dentu di kaza, nhos irmon so pa ladu di mai. Un é kabelu finu, kel otu é kabelu bedju, kel otu é altu, kel otu é baxu, pamodi tudu pai é diferenti. Ka ten ramu familiar, ka ten anbienti familiar, ka ten lar. Abo ku 3 fidju, 4 fidju dentu di kaza, so mai ki ta liga nhos, sen pai, modi ku ten lar? Kes pulisias ki sta na ta dadu formason na Kabu Verdi, kes pulisia la ten ki ba fazedu un studu di profundidadi pa bu sabe se natureza. Ali Eliseu Bossa fla, Alex, professor dja kustuma da ku i limpador di kuadru na kabesa, pessoa ku paga pagador, kel é un monti bes. Pessoa dja kustuma ratxa ka ke ratxa, da ku pagador, da ku jis. Professor, ami na skola, djuntu ku nha kolega di skola, dja nhos odja un sosiedadi, violensia sta gravisísimu. Ami djuntu ku professor, djuntu ku kolega di skola, ta xinta na kadera djuntu ku mi, se namoradu e professor ki sta danu aula, anos 2 mininu, nu tinha kre un se, N ba siklu 14, 15 anu, 13, 14, 15 anu, 13, 14, 15 anu, mininu 13, 14, 15 anu, acho ki é 13, 14, 15, é 13, 14, mo 15 anu nu ba pa liseu di Txada, bu ka ta entraba liseu terseru anu ku 15 anu, anos ku 13 anu, 14 anu, minina ki ta xinta djuntu ku mi, Nha kolega di skola, se namoradu era profesor ki ta da-nu aula. Gentis, si nu ben analiza nos storial, bara marmelu na kabesa, abo ten ten kel di bargadju boi. Bargadju boi, kel ki ta torsedu si, ta sotadu, ta sotadu mininu kel. Ago nhos imajina li, abo si abo bu kolega di skola, abo ku 13, 14 anu, namoradu di bu kolega di skola, nhos e mininu ka? E profesor ki sta ta dau aula. Kantu profesor ki e poi minina, se aluna, gravida na siklu? preparatóriu, ka na liseu nau, na siklu preparatóriu. Nton, tudu kel situason ki nu sta ta odja gósi li di violénsia, ami N ta odja live di tudu algen, reel, N ta odja tudu. Nhos repara mó ki nu ta pâpia. Ten uns minina ki sta na Fransa, na otu lugar, ó ki ta pâpia, ki ta spresa. Nta é klaru pamodi algen ki foi abuzadu na kriansa. Ami N violadu dôs ô três bês pa sô ô pa mudjer gó. Ami mininu, mudjer pô-m ten séksu ku el. Dentru di família, nha tia dja pô-m ten séksu ku el. Ami mininu. N ta lenbra pamodi N mija-l dentru di se kuza. Ami mininu. Nunka N konta na mininu. N ka ka ta konsigi konta. Traumatizadu. Abo tudu kel-li é violénsia. É un prubléma. Ka bu ri nau. Ken ku ri, ka bu ri nau. Ka, djentis, é ka koiza di ri, é koiza sériu. Ka nu ri nau. Kantu mininas ki sta li nes live ki es ser violada? É kel-li ki pulítikus ka krê pa algen pâpia. Si N abri bóka ki N pâpia, djenti, si N abri bóka ki N pâpia, ta dadu taki. Modi ki é bo? Bu ta ben studa na kaza di algen, bu ta ben di fóra ô bu ta ben di ilha, bu ta ben studa na kaza di algen, Bu ta kume fidju di kel di kel donu di kaza ku amor la. Ago bu ten mural pa oda algen? Bu kuzê ku ten di inxina algen? Txenta, mi si N abri boka pulítiku ta ten kuza ta kai na txon. Ma N ka sa ta ben faze kela no. Pamodi ka vale a pena perde nha tenpu ku kela purke ka ten tadju. Nu tene un sosiedadi podri. Txeu algen ki ta sta ta faze live, txeu algen ki ta sta ta poi post, txeu algen ki ta sta ta da konsedju é pior di ki kes algen ki sta ta faze kuza. Bu sabe kel-li? É sô mintira. Algen ta vive di mintira. Algen mau, algen dodu própi. Ta ben da ta ben da pa spesialista na Facebook. Ami N se pamodi kabésa ka bali, ami N ten prubléma. Mas dja N ten 8 anu ka ta bebe. Dja N ten 8 anu ka ta fuma. Dja N ten 8 anu ka ta sta na prostituison. Dez, djentis, dja N ten 8 anu N deta so ku un mudjer ki sin, 8 anu, 8 anu duranti duranti kel rekuperason ki N sta nel li, N deta so ku nha mudjer kel ki sta li di riba. Pa N ten seksu so ku el. 8 anu. É ka pamodi N ka deta ku otu mudjer ki mi é ka taradu. N ten prubléma, mi nen mininu violadu. Nton nos sosiedadi é un sosiedadi di violénsia. Nu kriadu a bazi di violénsia. Ten mudjer ki sta li sin. Ten mudjer ki sta li sin. Ki el kustuma violadu, el ten medu di papia, el ta móre ku kel dór déntu di el, ta mata-l, ta konsumi-l. Kel-la é violénsia. Ten mudjer ki se própi pai dja mexe ku el, el ta móre ku kel dór déntu di el. Na nos sosiedadi sta un monti, jenti, é un monti kuza ki ka ta riveladu. I óra ki un kriansa Ta fla, Papá, N tene trauma, N sta xinti frustradu. Kuzê ki el ta faze? El ta pegadu xikóti, el ta, el ta, mo, mi na mininu N ka pode fla N sta frustradu. N ka pode fla ta trauma pamodi é un koiza di otu mundu. N ta sotadu. Bu ka pode fla, un mininu ka pode fla Un profesóra kuma sta traumatizadu na sala. Profesóra nen ka sabia kuzê ki éra traumatizadu. Pamodi óra ku ta fla bu koléga, nhos odja un koiza, mó ki nos é tãu violentu. Gósi li, N ta faze un live pamodi N sta na depreson, N tene trauma, N sta xinti kel-li, N sta ta dizabafa nhas prubléma. Txeu omi ta entra ta fla Alex ma ba bebe un grogu bu dexa da pa dodu, ba fuma un padja bu dexa di da pa dodu. Ker dizer, anos nu ka ta analiza kes prublema la ki ta ben ta ben kolmata futuramenti na un dizastri asves. Kes pulisias la ki da ku po, pulisia ki da tiru, pulisia ki da ku po, kes pulisia la ka sta priparadu pa ser pulisia pamodi es ten prublema pesoal. Nhos sa ntende? Pulísias di Kabu Verdi, se na Mérka ki es ben faze kel trabadju, es ta ba moku kadia. Pamodi es ka, é, é, é fora lei. Bo ka pode faze kel-la nau. Alén ki pulísia di Mérka, tudu kes pulísia di Mérka ki sta ta faze asnera, tudu ta lebadu, ta lebadu pa tribunal. Kel ki é mata, kel ki é kel-li. Djentis, e ta suspendedu. Tudu país ten se prubléma. Má di Kabu Verdi prubléma já é ka prubléma, prubléma é normal. Ka normal ki é ka prubléma. Si un pulísia ka aji ku violénsia, pur izénplu, un pulísia, un algen sa ta toma un konportamentu kel ki é ka faze-l nada, ki é pega-l sô ki é leba-l, algen ta fla, na bo é ka pulísia. Si mi N ta da-l dos pozada N ta mostra-l. Ker dizer, ker dizer, kel dos pozada ku fla bu ta da-l kel, kel-la ka sta na lei no. Bu ta da-l pa bu mostra-l pamodi bu ten ki da-l dos pozada. Própi otu pulísia ta fla sin, Da-l dos pozada la pa el para di kuza. Ker dizer, bu kabésa, na bu kabésa, bu ta tra bu ideia, bu ta inpoi sobri studu di konportamentu di un pulísia, di régras i normas, prosidimentus mo ku debe ser komu un pulísia, ki tudu ta da na bu ta fla pulísia, Da-l dos pozada la! Bu ta da-l dos pozada! Asi el ta kala boka. É ka si nau. Na Merka bu ta filma pulísia, rapaz ta filma pulísia às vezes ta fla pulísia, fuck! Ta fla pulísia, fuck you! Why you gonna teach me this, this, this? Pulísia ka ta faze nada. Ma ku tilifoni di frenti. Gosi, dja matadu un monti antis, ma gosi tilifoni. Ku tilifoni ta fla pulísia palavra. Mon, ta fla si, mon, kes rapaz la ten koraja propi. Abo na Kabu Verdi bu ta fla un pulísia pa ba akuza se mai, ael ku bo prezu. Bu boka ta bira tortu ô denti ta rinka. Pa fla un pulísia di Kabu Verdi pa el ba kume se mai, akredita pamodi bu boka denti ta rinka. El ka ta purdua-u el pamodi na se menti el ta atxa ki Bu ka debe fla-l kel-la kómu un ser umanu, pamodi na Kabu Verdi tudu algen ki fla-u ba kuza bu mai é géra. Ah, bu sta papiandu di nha mai? Ker dizer, abo bu ka sta la pamodi di manera ku foi kriadu. É li ki sta prubléma. Kabu Verdi ka tene kura ku dos kantiga. Alvês N ta pensa, N ta sunha ku un Kabu Verdi, ma óras ki N ta odja kes konportamentus la, Nhos oia, modi ke bo ta konbate violensia si abo bu ta produzi festival? Un festival ke 4, 5 dia, un semana di festival, na undi ki kel festival ka ten nada edukativu ke so alkua, prostituison, droga i vandalismu. Ka ten kuartu banhu di xixi, ka ten kuartu banhu di pupu. Ka ten kontrolu. Minininhas tudu na dizenpregu, tudu otu na prostituta, prostituta ti dimas. Mininas ta ba festival, ta bai na bika ta bebe más di ki bo. Mudjer sa ta bebe a toa. Mora kel mos ki matadu onten, ki dadu ku pedra na tras, ki more oji. Kel mos more, nhos sabe ka? Kel se filme, kel, kel imajen, tene kel filmajen. Tene el guardadu, kel N ta guardal pa mi. Kuzê ki ta kontise? Abo, modi ki bu ta konbate violensia si abo sa faze propagason di alkua? Nhos responde, Mo ku ta konbate violensia si abo bu ta faze propagason di algu? Kabu Verdi ten mas festa di ki Europa, nunde ki no ta sta, i mas festa di ki na Merka na nos komunidadi. Na Kabu Verdi ten festa. Kabu Verdi é ka festa tudu semana, nau. É festa tudu dia. Joven ka ten trabadju, ka ten okupason, ka ten, ka ten nada ki ta leva-l a responsabilidadi. Abo mo ki ta konbati violensia nun, nun sosiedadi ki, ki ta promovedu alkua, ki ta promovedu festival, ta promovedu paródia. Tudu povu, jo, Kabu Verdi ten dos kuza ki ta pensadu nel. Dinheru, ke la ka ta produzi, ka dinheru ker dizer pa konsumi. Kabu Verdi ten dos kuza, festa, paródia, ke kel inkluidu ku dinheru, i seksu. Dinheru ta dau droga, álkua, paródia, dentu, dentu paródia bu ten álkua, bu ten droga, bu ten prostituison. Modi ku ta konbate violensia si abo bu ten un sosiedadi struturadu en sima des bazi li? Kel-li ki é pilar. di sosiedadi di Kabu Verdi. Polísias di Kabu Verdi, oh, Ribeiro Pereira Éder Altino, nhos ta pensa poku, é ka polísia di Kabu Verdi é buru, ka ten idukason nau. Povu di Kabu Verdi é buru, ka ten idukason. Polísia é Kabu Verdi, é ka polísia, é li ki sta nganadu. Pamodi nos nu ta xinta riba di nos rabu, nu ta trosa di rabu di kel otu. Gentis, sosiedadi kabuverdiana ki é buru, sima mos fla, ki ka ten idukason, é sosiedadi. Abo kuzê ki un veriador ô un prizidenti di kanbra ta faze? Nhos risponde-m kuzê ki un prizidenti di kanbra ta faze? Festival, festa. Bu ta fla-l el é grandi grandi prizidenti. Grandi prizidenti pamodi el ta faze festa. Abo bu ta, bu ta fla un prizidenti, grandi prizidenti é kel ki ta faze más txeu festival, kel ki más ta gasta. Ó ku ba fla-l, kantu formason ki dadu na nos jóven? Formason tékniku? Nada. Formason profissional? Zero. Modi ki bu ta konbati violensia si abo bu sa ta intoksika povu? Abo polísia é produtu di sosiedadi. É ka sosiedadi ki é produtu di polísia. Nho nhos ka sa ntende kes kuzas li. Abo polícia teve o mesmo criação ki bo ki é ka polícia. É o mesmo kuza ki bu fazedu, é o mesmo, é o mesmo meio ki nhos ben. A nhos é banana, bo tudo banana é banana. Si kre un é tamanho, kel otu é pikinoti, banana maçã, banana keli, banana kel otu, é banana. Abo banana é banana. Nunka banana ka ta fladu papaia. É sin tanbê. Abo pulísia sai na ki sosiedadi? Ago pamodi mi dja N entra pulísia, ami dja é diferenti di ki bo, sabendu ki nu kria go na memu kaza, nos mai ku 4 fidju, kada un ku un omi, i anos ta sotadu, anos ta pasa fomi, anos ta ta fuma, anos ta bebe, anos ta ba skola ta ranja ku minina, ta deta ku otu minina, ta fai prostituison, ta masturba, ta roba, ta manipula. Agora komu N disidi ba fika pulisia pamodi mi é diferenti di ki bo? Nau, é so prufisionalmenti ki anos é diferenti. Abo bu ba ser prufesor, o bu ser pulidor, ami N ser pulisia. Mas abo konportamentu, nu kume omemu kumida, nu sotadu ku omemu bara, nu dadu omemu kakerada, nu dadu omemu pontapé, nu dadu omesmu sotu na skola, na igreja, na rua, nu briga na rua, tudu kel konportamentu, nu mata porku, nu mata katxor, nu mata kabra, nu oia algen ta mata galinha, nu oia tudu kes manera ki ta fazedu sangi, kebra konpanheru kabesa, na mininu nu sotadu, nu abuzadu. Ago bo ta ben ser pulisia. Abo ta ser pulísia, mi N ka ta ser pulísia. Komu abo ba ser pulísia, bo dja é diferenti di ki mi, ka? Abo é ka diferenti di ki mi, nau. Abo ken ki ba pulísia, inda é pior, pamodi e ta podu pistola, e ta podu manduku, i el na se kabesa, komu el é sima bo, é malkriadu moda bo, é stúpidu moda bo, é ignoranti moda bo, ma el ten un puder ki abo bu ka ten. El tene arma pa el uza livri. Abo dja bu ka ten arma. I kel pulísia, kel algen ki ba fika pulísia, el ta bebe moda bo, el ta txera kokaína moda bo, ô el ta fuma padja moda bo, ô el ta da pédra moda bo, el ta radu moda bo. Abo kel-la ki é pulísia. El ta ba kóre, el ta faze jinástika, el ten muskulu, el sta ben purparadu, kel-li, kel-la. Má el ten kes difeitu di bo, el ta radu, el ta kume minininha, 14, 15, 16, 17, el ta, el ku mudjer el ta poi kornu, móda bo, el ten omemu vivénsia ku bo. Pulísias di Kabu Verdi meste fazedu un studu prufundu pamodi kel pulísia é prudutu di kel sosiedadi ki sta duenti. Un pulísia ka pode konporta di u ki e ka prende di mininu. É introduzidu violénsia na mininu. Txeu pulísias ta ba pulísia ta ben ku rankor di kuzê ki inxinadu ki e pasa pa mininu. Txeu pulísia ta tene traumas, e ta tene se frustrason. Di tudu difikuldadi ki e pasa na se vida, di tudu disprezu ki e fazedu. Ami N konxe pulísia ki ta bendeba, tinha vida, ta bendeba pastel, ta bendeba torésmu. Pulísia ki ki se família é pobri. El é ka ba pulísia pamodi el ta ama pulísia, el ba pulísia pamodi éra úniku meiu na kel ténpu ki el konsigi entra pulísia ki ka tinha txeu formason, ki ka tinha txeu studu, ki ka tinha ki ba fazeba txeu testi. Na kel ténpu, si ami saída pulísia, si ami N kria N ta baba pulísia djuntu ku el. Má sô ki ami nha família é más abastadu ki di sel. Ami N ka kria nunka serba pulísia na mininu. Ten algen ki ta ba pulísia na Kabu Verdi na kel ténpu, algen ka ta kria baba pulísia, pamodi pulísia ka éra un bon formason. Algen ka kria serba pulísia. Pulísia éra pa tudu algen. Tudu algen ki kria ba serba pulísia, bu ta ntrega papel, bu ta serba pulísia. Abo kel konportamentu di pulísia di atualmenti li é un pulísia duenti. Mai tinha 8 pulísia ta kontrolaba mai. 8 pulísia, tudu algen trankuilu. Tinha alguns kuza ki kontiseba ma 8 pulísia na mai. Ka ten karu, pulísia ka tinha karu. Tinha un karu, tinha un karu novi si ki nu ta txomaba el saia ku un karu novi si ki nu ta txomaba el djipi. Pulísia na mai tinha un karu, 8 pulísia ta kontrola mai interu. Ka tinha trafikanti di droga, ka tinha algen ta saltá kaza, ka tinha algen pa da kasu bodi, porta ta durmiba abertu, janela ta durmiba abertu, kaza di algen tudu tinha kes na porton tinha korda ki bu ta bai bu ta puxa bu ta entra bu ta bebi agua, tudu algen ta entra kaza konpanheru, bu, bu, bu ta staba avontadi. 8 pulísia. Gósi nu tene, kuantu más pulísia nu omenta, más krimi nu ten. Pamodi nos sosiedadi ta, nos sosiedadi sta podri. Sosiedadi kabuverdianu sta podri. Ami pur isu ki óra ki N ta pâpia, kes txeu kuzas ki N ta pâpia na nha live, ki N ta pâpia ki N ta mostra nhos kel-li kel-la, N ten autoridadi di N faze-l. Pa mi é un kabuverdianu. Sô ki mi é diferenti di ki nhos, pamodi txeu algen ta fla N ten koraji. É ka koraji nau, N ten puder. Kel puder ki N ten, abo bu, bu ten el, má sô ki abo bu tene bo na prizon. Mas abo é má violentu di ki mi. Não pamodi mi N ta sta ta papia kel-li, ami korajen ten un koza diferenti. Un ómi, ami N ta fla nhos, Kristu éra un ómi korajozu, má nunka e briga. João Batista éra un ómi korajozu, nunka e briga. Nué éra un ómi korajozu pa konstrui un arka na meiu di un spasu ki ka ten mar, ki tudu mundu ta txoma-u di dodu, ten ki ser un algen korajozu. Elias, tudu kes profétas, a tudu kes ómens di Deus éra ómi korajozu. Kel-la ki é koraji. Es ka tinha pistóla, es ka tinha faka, es ka tinha nada di mata algen. Má nos, o kontráriu, nu ta odja Gósi nu ta oia krentis, es é ka korajozu. Nu ta oia ómens ki ta sta na igreja, es é ka korajozu. Es é kovardu. Es é kovardu. Es es ta sukundi tras di Deus. Es es ka ta opina na vida pulítika. Ó ku ta odja un, un, modi ki abo é un pastor, abo é un padri, bu ta odja, ô bo é un bispu, bu ta odja bu fiel ta vive na mizéria, bo ka pode papia. Abo é coward, abo é covarde. Deus ka meste algen covarde. Deus meste homem firmes, homem ki ta xinta na verdade. Óra ki bu xinta na verdade, ka ten nada ki ta balansa-u. A verdade nos libertará. Óra ku ta ranja un mudjer ki bu ta ser fiel a bu mudjer, ki bu ka ta deta ku ninhun otu mudjer, abo é un homem korajozu. Pa bo é un ómi ki ta difende bu família. Agó, si bo é un ómi ki ta dita ku tudu mudjer, bo é korajozu, abo é un puteru, bo é un disgrasiadu. Bo ki koraji bu ten? Ô bo é un ómi ki ta sta sô na briga? Amor, mo el é balenti. É ka balenti, el é kovardi. Algen ki ta briga é kovardi. Algen ki ka ta briga ki é balenti. Valentia é un konhisimentu, é un sabedoria. Bu ta dizafia un koza sen violénsia. Nos sosiedadi é pobri, é pobri. Nos família é dizorganizadu. Pur isu ki nu ta fala, Ó, ó Deus, nhu akonpanha-m, nhu libra-m di kel-li, nhu libra-m di kel otu. Nu ta fla Deus sô koza ki nu, ki nu, nu, nu sta na un mundu di, di lokura. Tudu kuza ki nu ta pidi Deus. Nu ta pidi Deus, Ó Deus, da-m dinheru, da-m rikéza, é pamodi bo é póbri. Ó Deus, da-m saúdi, é pamodi bu sta duenti. Ó Deus, da-m da-m amor, pamodi bu ka tene amor. Ó Deus, da-m kel-li. Abo nada bu ka tene, abo ta pidi sô pidi pa da-u. I tanbê nu ta faze live, nton é pulítiku. Xa-m fala nhos un koza di pulítiku ki é un xuxadera di Kabu Verdi. Tudu pulítiku ta fala na serenidadi, na verdadi. na onestidadi, na união. Bu ten mó ki bu ta oia Zé Maria Neves ta papia. Man, bu ta oia Zé Maria Neves ta papia. Ami N ta oia otu, ami N ta oia un otu spiritu. É imposível. É kel ki ta papia ninhun é ka é. El é ka kel algen la. Ma e ten un grupu di algen ki ta apoia-l, ki ta sta volta del, ki ta ki ta konpartilha. El ka ten es puder. É un ómi froxu, un ómi fraku spiritualmenti. Nhos diskulpa-m, óras ki N pâpia asin, tudu algen ta da medu. Es ta fla, Alex kel-li, pamodi N sta gósi N entra na spiritu, pamodi N sta na spiritualidadi. Óras ki N ta odja pulítiku ta pega livru, ta pega koza, ta faze leitura, ta faze tudu kel filmi, gentis, kel-la é mintira. É um povo covarde, é um povo desorganizado. Devemos ter união, devemos ter aquele, devemos que ele para nada nunca tem. Temos que ser mais compreensivo, devemos fazer isso, lutar para isso, fazer mais que então nada nunca tem. A nós, a nós aquele que nunca tem, que não está para para morte, na morte. Bu ten algen ta faze live, bu ten algen ta faze, ta faze e ta, ta, ta faze foto, bu ten algen ta faze foto na Facebook. É violência de Cabo Verde é grave. Tchê, nhos desculpa-m, N ka papia mal di Zé Maria Neves, não. N papia em espírito. Que se queima pa terra tudo coisa de mal. A mim se por mim que é perfeito. Mas N ta dimiti a hora que alguém ta fala coisa de meu. N ta dimiti, N ta obiu, N ta ba pensa, N ta refleti. Nhos oia un koza, algen ta faze fotu na Facebook di se mai, nha mai é maior mai du mundu. Abo ka sta preparadu pa bu papia kela, bu mai é maior mai di, ken ki fla-u bu mai é maior mai du mundu? Kenha ki da-u es propriedadi ô es lijitimidadi di konhisimentu pa bu fla bu mai é maior mai di mundu? Si bu mai deta ku un ómi, kaba e deta ku otu ómi, e ten fidju ku dôs, três ómi, bu ka sabe nen mó ki e ten fidju, bu ka sabe nen mó ki vida ki e sufri, abo ka sabe kuzê ki bu mai faze pa bo. Alvês e faze ti koizas eradu pa bo. É midjór mai di mundu. E sota-u, e grita na bo, e da-u ponta pé, e da-u bafatada. Quer dizer, gosi dja bu kria, bu mai dja faze anu, nhos djuda-m da nha mai kel mai midjór mai di mundu. Si éra otu mudjer ki staba la, bu ta flaba kel otu mudjer é midjór mai di mundu. Si staba un xineza, bu éra xinês, el éra midjór mai di mundu. Tudu é un lokura, un povu sen, sen sabedoria, un povu ignoranti. Violénsia di Kabu Verdi sta na kel-li. Ami N ka ten ki ba fla-u pamodi nha mai é midjór mai di mundu. Ker dizer, bu mai, bu mai é kuzê? Bu mai é ka midjór mai di mundu? Nu tene un sosiedadi na krizi, nu tene krizi dentru di dentru di nos sosiedadi. Nu tene un krizi instairadu na spiritu di Kabu Verdi. Kel-li é ka nível di mesmu papia di Francisco. Kel-li é ka nível di mesmu papia. Pamodi li é ka ta entra nes kategoria li. Kel-li sta pa sima di tudu kes pulítiku i partidu pulítiku. Kel-li é kuza sériu ki N sta fala ku nhos. É kuza más ilevadu. Pur isu ki N ta fla-u, óras ki bu ta txiga es ilevason li, bu ten un puder, bu ta liberta. I óras ki bu liberta, kes algen ki ta sta djuntu ku bo ki sta prézu, txeu di es ta odja-u kómu un inimigu. Óras ki bu liberta, bu sai di sistéma, bu sai di grupu. Óras ku dexa kel grupu ki bu ta sta na el, ki bu odja kuma kel grupu ka sta leba-u ninhun lugar, kel algen li ka sta ta da-u ninhun sabedoria, kel algen li ka sta ta da-u ninhun suporti pa bu midjora bu vida, kel algen li, kel-li sta faze-u kel-li, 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 kel-la, bu sai di, bo, el ta da-u bibida, el ta da-u droga, el ta da-u pikena, el ta da-u paródia, el ta leba-u kel-li, el ta sta na Facebook pa li. Bu ta larga kel meiu ki bu ta sta na el, bu ta sai, abo dja es ta txoma ma bo é inimigu di kel, di kel meiu. Bu ta entra igreja, bu ta atxa algen dentu di igreja, é, é un lokura. N ti na Merka, dja N kustuma bai igreja, N para. Pamodi N ta N ten studa N ta faze un di kes pastor ben fla-m si, abo bu ten un kuza spesial na bo. N fla-l pamodi? El fla-m si, N ta odja-u. Aes ki ten monti anu dentu di kel relijion. El fla-m si, N ta odja-u na bu manera, bo bu ten un kuza na bo ki N ka sabe kuzê, ma bo é un algen spesial. Pamodi kuzê? Pamodi na igreja bu ta atxa algen ta pega Bíblia, poi Bíblia baxu brasu, ta kondena kel algen ki sta na rua, ta kondena kel ki sta na droga, kel ki sta na prostituison, kel ki sta na. Bo sta na igreja, bo ten o mesmu prubléma ki el. Bu pode ka sta droga, ma bu ten o mesmu difeitu ki el. Bu ten otus difeitu ki ki el el sta na otu kategoria. É pur isu ki N ta fla-u. Ora ki bu odja tudu es panorama li, bu ta liberta. Ami bu gosta di mi o bu ka gosta di mi é bu prubléma. U ki N fla-u li, N ka fla-u pa bo bu ser moda mi nau. N fala-u di mi na bo, di bo na mi. N ka fla-u ami é midjór di ki bo, ami é más di ki bo nau. Nu tene prubléma gravi na Kabu Verdi. Nu tene un krizi inplimentadu la na spiritu di ser umanu. La ki sta prubléma. Weakness, poorness, ah, missing understanding. Nu tene prubléma. Algen faze lansamentu di prizidenti pa PAICV. Francisco faze lansamentu pa prizidenti PAICV i tanbe kel otu Francisco faze lansamentu pa PAICV. Dispôs Nunes tanbe faze pa Kel-la ka sta muda Kabu Verdi nau. Prubléma di Kabu Verdi é más gravi. Agora, N ta suporta Francisco pa ser prizidenti di PAICV. Kel-li, óra ki N ta papia-u si, N ta dixi pa txon. N ta ben kai na normal, N ta ben pa omésmu nível di tudu algen. Má óra ki N sta papia-u di kel koza di duénsa di Kabu Verdi, kel frakéza i krizi di Kabu Verdi, sta la na spiritu, la N sta sima di kanpanha, N sta sima di guvérnu di Kabu Verdi, N sta sima di prizidenti di repúblika. Ami óra ki N ta odja Zé Maria Neves, ô N ta odja Ulisses ta faze diskursu, N ta fla kes djentis la na undi ki sta. Na undi ki kes gentis la sta? Na undi ki se spiritu sta? Na undi? Un país disgobernadu, un país mizeria instoradu konpletu, un país pulisia diskontroladu, pesor diskontroladu, pesor ta faze grevi, nhos rifliti nhos ta odja, pesor na grevi, infermeru, dipartamentu di saúdi na grevi, pulisia na grevi, tudu, pulidor na grevi, ti panuleru faze grevi. Pa, nhos ta lenbra kantu fazedu kel grevi di gay, di panuleru na, na praia, ke sai pa es ba manifesta ses direitu? Nu tene un sosiedadi, gentis, ka ta da nen pa para. Katxor, di, di animal, fazedu grevi di abuzu di animais ki es fazeba. N ta lenbra tudu kela. Bu ta faze di violensia duméstika. Nhos odja, anho nhos ka ta para, no nu ka ta, ano nu ta vive na un iluzon. Nu ka ta para pa nu, pa nu txum, pa nu mastiga kuze ki nu sta mensajen ta pasadu. Abo kel joven ki mata kel joven, xa, xa, pa, gentis, pa N bai fundu, gentis, xa N fla nhos un kuza. Nhos kre pa N bai fundu? Pa N bai fundu na lingua di povu. Nhos aderi pa altura N bai, N bai fundu N poi nhos un kuza li. Oji, di oji nhos ta kumesa ben na nhos. Nhos ta kumesa ntende un kuza. Nhos kre pa N bai fundu, nhos da dedu pa altura so pa faze un konfirmason. Si kre un algen da un dedu pa altura, kel azul, un dedu pa altura N poi nhos un kuza li na kabesa. N sa spera nhos pa N odja. Nhos odja un kuza li. Ok, kel un algen li Basta. Ka meste más algen nau. Kel un algen li. Ok? Nhos analiza es kuza li pa nhos obi. Abo kel rapaz ki mata kel gaju ku kel kuza pa tras onten, ki mor, ki, ki, e more onti me, ki oji anunsiadu ki dja more. Foi un mensajen pasadu. Será ki bu ntende mensajen? Será ki bu persebe, bu obi sokoru di joven? Kes pulísia ki da tiru pa altura ki da mos di pou en plenu fin di anu. Será ki nhos intendi mensajen di nos sosiedadi la si la? Abo tudu ki ta kontese na un sosiedadi é un refleksu di kel propriamenti sosiedadi. Abo sosiedadi ta pasa mensajen ta grita pa sokoru un pais Kabu Verdi sa grita pa sokoru imigranti sa grita sokoru imigranti sa grita sokoru pamodi nhos oi nhos oi nhos ka sa persebe imigranti sa grita sokoru pamodi imigranti ka tene meiu di ba se kaza. Imigranti ka tene meiu di manda un kuza pa alfândega pamodi sta karu. Imigranti ka pode ten indústria, un fábrika, un investimentu na Kabu Verdi. Imigranti txeu dja disgosta, fla e ka ta Kabu Verdi más. Sa kel ki fla e ka ta viaja más. Sa monti imigranti ki ta baba pa semana nu tinha 3 voo di Mérka, gósi nen un voo nu ka ten. Kes imigranti ka sa ta bai más. Abo nu sa ta txora, Kabu Verdi sa ta txora sis fidju. Sta un monti joven ta more. Sta un monti, kantu algen ki more na 2024 li? Nun di nhos, ningen ka sa odja transformadu. Nhos odja, kaza di morti bira kaza festa. Abo keli tudu é un xamada di atenson. Nhos ka, algen ka ta odja. Zé Maria Neves ka ta odja, Ulisses ka ta odja, ninhun des ka ta odja, mas sta tudu segu. Governantis Governantis sta na lua, sta na un kes ki mundu. País sta na krizi ki é ka krizi ekonómika nau. É ka krizi ekonómika. É pur isu ki N ta fla-u, óra ki N txiga na kel dimenson li, asves ti N ta para N ta analiza, N ta fla, kuidadu pamodi djentis ta pensa bu sta dodu. N ka ta, N ka, N ka ta bai ma fundu pa, pa ka, pa nhos ka ten un xoki di reason, pamodi N ta sai di kel normal ki povu ta vive, ki povu sta na perdison, ki mo nu sta ta vive, ki si N sai di del, di kel linha ki N, ki N leva mas en termus spiritual pa N papia, dja N ta fla si, na, para, ami dja N ta fika konfuzu. Abo tudu mensajen ki sa ta sai nhos ka sa ta odja? Nhos ka sa ta mensajen? Abo Kabu Verdi sa ta txora, spiritu di Kabu Verdi sa ta grita sokoru di nos tudu. Kriansas, mininu, Kabu Verdi sa ta txora kel futuru ki ka sa izisti. Kabu Verdi sta na un lensol ki N odja. Nhos sabe kuzê ki pulítiku, kuzê ki es poi? Kabu Verdi txiga un milhon trezentus i tal, un milhon trezentus i tal turista. Djentis, pa N torna, pa N mostra nhos un profundidadi, pa nhos ve kuma pulítikus di Kabu Verdi é asasinu di povu. Kabu Verdi sta pidi sokoru, povu sta perdidu. Pa N da nhos Djente, ma li na Fransa tene avion 2 ves pa semana direto Cabo Verde. No, só se avion di Fransa, ka te, ka di TACV. Só se avion di Fransa. Clarice Varela, só se avion di kampanhia di Fransa. Ten tui. Bu ta ba na Bruxelas, bu ta ba pa Cabo Verde, bu ta bai di montis país, di Portugal, di Porto, bu ta pa Cabo Verde, ma ses avion é di turismo. É un avion pa turista. Si kre otu kunpra bilheti bu ta bai, ma bu ka ten asesu di bagajen purki ami N kustuma ba Kabu Verdi via Béljika. N sai di Mérka N ba Béljika, di Béljika N ba pa Kabu Verdi, di Bruxela N voa pa diretamenti Boa Vista. N bai na na un avion so branku. Nhos oi kuzê ki N sta fla nhos? Nhos krê pa N bai profundu. Xa N mostra nhos un kuza li. Xa N mostra nhos un kuza so pa nhos analiza li. Ami N ta fla nhos, djentis, N tene cash app li di baxu. Kel Alexandre Évora Green Arts ki sta li di baxu li, kel ki sta li di baxu, nhos sa ta odja kel nha dedu li? Nhos ta odja nha dedu, jenti? Nhos sa ta odja nha dedu? Li di baxu sta nha cash app la. Kenha ki pode suporta es kanal ku 5 dóla, 10 dóla, pamodi kel trabadju li ki N sta faze ka ten presu. Trabadju ki N sta faze pa nhos ka ten presu. Pa nhos ka sa txal, e ka sta. Xa mostra nhos un kuza li pa nhos tene noson. Xa mostra nhos só un kuza pa nhos odja. N ka kre poi fotu, nomi di kel minina li. Nhos odja, minina detadu ta faze fotu di bikini, e sta li detadu ta poi. Kada algen ta poi se fotu na Facebook. Ora ku a odja dentru di dentru di di el ô dentru di nos, nu tene un vaziu. Pur isu ki kriolu ta baza fotu na Facebook, pamodi ta ben prenxe kel vaziu ku Facebook. Ó ku poi kabelu, bu korpu sta bunita, ó bu tene bu kel-li, ó isu tal, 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 ki asin bu ta atxa ki, nhos obi, bu ta atxa ki dja bu prenxe. Kel vaziu ku tene dentru di bo. Bu vida dja sta fetu, felisidadi dja bu txiga. I bu ta xinti inportanti kantu likes, kantu gostu, kantu konpartilha, kantu skrebe, kantu kumentáriu, kantu palavras bunitu ku podu. É sô vaziu ki kriolu tene. Anhos ka sa ta ntende, persebe. Agora nhos odja kel-li go. Nhos odja kel-li. N ka sa ta ben pega na algen pa N ka ben xoka algen, ok? Nhos odja kel-li. Nhos obi es, es padasinhu li. Nhos obi kel un kuzinha li, ka sin? Xa-m subi-l son. Un padasinhu so ki N ta poi. Nhos para un esi son dja sta subidu. Son dja sta subidu. Nhos obi. No terceiro trimestre de 2024, os estabelecimentos hoteleiros registraram 247.093 hóspedes, que proporcionaram 1.395.397 dormidas, traduzindo em aumentos de 6,7% e 6,1%, respectivamente, face ao mesmo período de 2023. Nesse período, o Reino Unido manteve-se como o principal país de proveniência de turistas, mas os hóspedes da África do Sul destacaram-se com a maior permanência em Cabo. Xa N torna pô-l di inísiu, nu ta para sô na Nazaré. Nhos obi. No terceiro trimestre de 2024, os estabelecimentos hoteleiros registraram 247.093 hóspedes, que proporcionaram 1.395.397 dormidas. 1 milhon Nhos para li, nhos poi pé na txon, nhos xinta na kadera. Kenha ki sa konduzi, é bon ki bu para, bu ngosta, bu para. Si bu sta ta kume, ka bu kume, poi bu pratu la. Si bu sa ta bebe, tra kopu di boka ô un kalker koiza. Obi kel mensajen li ki N sa pasa-u di kela. N sa fala-u na termus, ami é un tékiniku di ekoturismu. N forma ku Institutu Superior y Politékniku di Coimbra y Direson Jeral di Dizenvolvimentu di Turismu. Nha vida é un turismu. Ami N forma na kel ária li, mi é tékniku. Agora xa mostra nhos li. Nazaré des notísia li, ma Nazaré, nen Nazaré ka sabe kuzê ki é papia. El é ta da notísia, ha? Nen ela é ka sabe kuzê ki é papia. Tilivizon di Kabu Verdi interu ki sta da es notísia, es ta da-l un alegria. Ami N ta txora di es notísia. Nhas oi spiritualidadi mó ta funsiona e konhisimentu. José Maria Neves, Ulisses, tudu sistema, paicv, mpd ta alegra ku keli. E ta alegra ku keli. Sima un drogadu ta alegra ora ku da-l kokaína. Ô un algen ki ta bebe bu da-l un un kopu di bibida. Ô un algen ki ta djuga batóta bu da-l un xis dinheru pa el djuga batóta. Pamodi bu ta alimenta-l se vísiu. Nazaré y Tilivizon di Kabu Verdi, RTC, sta na lua. Xa-m splika nhos li. Si entra 1 milhon 395 mil 397 durmida na 2024, na undi ki tudu kel dinheru di kes 1 milhon 395 397 kanba. Kel-li k'é pergunta. Ningen ka ta respondeu el. Kabu Verdi é un violensia mental, spiritual. É un povu ki sta perdidu. Modi ki ta entra 1 milhon 395 397 mil durmidas na Kabu Verdi? País ta falta água na kaza pa algen bebe. Ka ten barku di algen viaja di un ilha pa kel otu. Ka ten meiu di transporti pa leba-nu di Merka pa Kabu Verdi ô dentru di Kabu Verdi. Si u a San Niklau, bu ka ta sai di San Niklau. Si u a Brava, bu ka ta sai di Brava. Si u a Fogu, bu ka ta sai di Fogu. Si u a Maio, bu ka ta sai di Fogu, bu ka ta sai di Maio. Prizidenti di Repúblika, en plenu Baía das Gatas, bai praia na barku pamodi avion ka ten, avion sta tudu na Son Visenti, ka ten avion di leba-l di Fogu pa praia. Na undi ki nível di pobreza algen ta vive ku 90 skudu pa dia? Nhos risponde, nhos para di kanta bai ma fundu. N ta fala nhos na inpaktu. Kes algen ki sta na RTC la, kes algen la sta tudu la lua. Algen ki sta na Kabu Verdi, governanti sta tudu la lua. Es ka sta vive na Kabu Verdi. Es ka ta ntende, es ka ta persebe kel Kabu Verdi investimentu, tudu kel é tudu manipulason. Kabu Verdi sta na un krizi global. Zé Maria Neves é ka presidenti di Kabu Verdi, é presidenti di un disgrasia. Ulisses Correia é ministru di un disgrasia. Kabu Verdi sta nun, nun fazi krusial spiritual. Agora nhos odja, en vezes di nu pergunta, ano nu ta fla sin, Kabu Verdi entrou 1 milhon 395 mil 397 dormidas. Kel, kel, kel é un pergunta, ka? É dormidas. Dormidas quer dizer, tem alguém que ta tem, tem alguém que ta tem, nhos obi bem, tem alguém que ta tem 15 dia lá. Nhos é mó que sta manipula nhos ku número. Abo ta pensa pamo entra 1 milhon 395 mil 397 turista. É ka kela no. Pode ten turista ki ten 15 dia, ten kel ki ten 20 dia. Nton é durmida. Durmida ta signifika si un algen bai e ten 20 dia, e durmi 20 ves na Kabu Verdi. N sa ta poi nhos lanpida pa nhos persebe modi ki es manipulason li txiga. Pode entra Kabu Verdi 500 mil algen. Kel 500 mil algen kada un si, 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 si entra 500 mil algen Kabu Verdi, si kada algen ten 3 dia na Kabu Verdi, e ta da 1 milhon e 500 durmida. Nhos sa ta ntende kuzê ki N fla nhos? Gentis, nhos, no, nhos fla si nhos ta ntende, nhos da dedu pa altura. Si, si entra 500 mil algen na Kabu Verdi, 500 turistas na Kabu Verdi, si kada un di kes turista ten 3 dia na Kabu Verdi, es durmi 3 dia na Kabu Verdi, es ten 1 milhon, 1 milhon e 500 mil durmidas na Kabu Verdi. Pamodi kada un des ten 3 dia ta durmi. Abo ora ki bu ta obi es notisia li, komu povu é un povu dizinformadu, pa mi N studa turismu. Kuzê ki é turismu? Turismu é un setor mais rentável ki izisti no mundu. E ta envolve tudu otus setores, e ta envolve ekonomia, e ta envolve pulítika, e ta envolve suguransa, e ta envolve saúdi, e ta envolve tudu otus setor ki pa turismu pode entra. Si bu ten un país ki ta dadu golpi stadu ka ta ten turismu, e ka ten suguransa. Si bu ten un país ki ka ten transporti, e ka ta ten turismu. Si bu ta ten un un país ki ka ten pulítika stável, e ka ta ten turismu. Ninhun ninhun turista ka sta poi se kabesa na prigu. Nton si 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 ten duensa, si un si un país xeiu di duensa, e ka ta ten turismu. Nton tudu kel-li é faktoris ki ta faze kon ki turismu izisti. Ma kenha é un turista? Un turista é un algen ki ta disloka di un lugar pa kel otu pur prazer ô pur lazer. N sta fala nhos sientifikamenti. Un turista é ka un algen ki ta ba faze nogósiu na Kabu Verdi. Si abo bu sta faze nogósiu na Kabu Verdi, xinês é ka turista. Pamodi el é ba buska dinheru na Kabu Verdi. Turista é kel ki ta ba bota dinheru na Kabu Verdi, ki ta leba dinheru pa Kabu Verdi. ki ta paga pa sta la. Xinês ka ta paga pa sta la, xinês ta ta ba buska dinheru. Nton, es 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 konseitu di ensinu di povu di Kabu Verdi, Kabu Verdi prisiza di un idukason jeral di purki pulítikus ka tene informason di da povu purki é so manipulason. Kabu Verdi houve un perda na turismu. Agora nu pensa li, abo bu sta faze tudu bazofaria di 1 milhon 395 397 durmidas. N ta faze-u pergunta, kantu bilhons ki otéis faze? Ô enprendimentu turístiku faze? Bu ta fla otel? Bu ta fla, i kes karu ki es ta aluga, kes mota ki es ta aluga, kes kuza, ristoranti ki es ten di da kumida, ten pakoti, avion, paga bilheti, es ka munta TACV. Kel dinheru, kel o bolu total di 1 milhon 395 e 397 mil algen ki durmi 397 durmidas na Kabu Verdi, kel bolu di dinheru ka fika na Kabu Verdi, e bai tudu. pa stranjeru. E fika tudu fora di Kabu Verdi. Modi ki un jornalista ta ben tilivizon? Ami N ka sta kulpa Nazaré nau. Porque ela é un inosenti e tanben tilivizon di Kabu Verdi é un mákina di, di manipulason e propagandas mentirosas di Kabu Verdi ki pulítikus ta uza pa intoksika povu. É un país distruídu. Nhos imajina kel dinheru ki entra, kes turistas ki entra Kabu Verdi, ninhun dinheru ka fika na Kabu Verdi, kel dinheru fika tudu dentu di otel. E fika tudu dentu di kes, kes, es ten ses otokaru, es ten ses, e ses ristoranti, es ten ses diskoteka, es ten ses bar, es ten ses pisina, es ten ses kau di jináziu, es ten ses iati, es ten ses tudu, ses barku, ses avion, es ten tudu ki é Na stranjeru ki ta ki bu ta paga ki bu ta ben. Turista ka ta ben durmi na otel, kaba pa el fla, N kre panha un taksi pa Mankau, el ta panha. Nau, é ka si nau. Ten tudu enprendimentu, infrastrutura dentru di otel ki tudu dinheru ta fika dentru di otel. Purki branku é ka dodu. Moda Ulisses Correia Silva, moda Zé Maria Neves, moda kes dodus ki nu tene la. É algen ku ta é, sen think tank. Es ten empreendimentu hoteleiros internacional. Às vezes é un turista ki ta ben di Áfrika do Sul, é ta ben pa Milénio. Milénio ten na Áfrika do Sul, Milénio ten na, ten na, ten na Portugal, ten na tudu lugar, ten na Amérika, ten na tudu lugar. Tanbe Rio, Rio ten na, ten na Brasil, ten na Portugal, ten na Spanha, ten na Brasil, ten na Itália, ten na tudu kes lugar la. Nton é kadeias hoteleiro. Agora ki un turista ta txiga Kabu Verdi, ka ba Kabu Verdi. Nhos poi kel-li na kabésa, óra ki un turista ba Kabu Verdi, ka ba Kabu Verdi, e ba otéis di stranjeru na undi ki ti pa sai di otel es ta fladu, kuidadu pamodi bu pode asaltadu, bu pode matadu. Ka bu kume na ninhun ristoranti, ka bu bebe na ninhun ristoranti, ka bu faze nada fóra di otel, purki Kabu Verdi é un país di nível baxu na undi ki produtus é ka kualifikadu, si bu kume bu pode ten intoksikason. Es ta mete turista monti kuza na kabesa. Turista ta fika ku medu di involve kel kel 100% di turista, às vezes é 20% ki pode involve na sosiedadi, na komunidadi. Kes otus tudu ta fika tudu protejedu. Es ten ses gia, es ten ses mapa, tudu kuza ki é pa es bai. Nton tudu kel dinheru ta fika dentru di otel, dentru di pakotis. Agora, xa N da mas un pasu mas grandi. Kabu Verdi ka ganha kes, pamodi turismu é na Sal i na Bovista. Sal i Bovista. Mai 2 mil turista na un anu. Fogu kre ka txiga nen 5 mil. Ó ku ta ben odja entri ilhas, turista ka txiga Kabu Verdi. Kel 400 mil fika na São e ba pa Sal, kel otu 300 mil bai pa Bovista, kel otu restinhu ta spadjadu pa ilha. É un, é un gotinha ki ta bai. Na mai, na un anu entra 2 mil turista, gosin entra menus. Na époka alta entra 2 mil turista. 2 mil turista, odja, bu ta dividi-l 2 mil pa 365 dia, 2 mil pa 365 dia, 20 divididu por kuza, e ta da-u 6, 8, 8, 6, 8, 8, 16, 16 nau, depois 6, 7, e ta da-u pa dia, ta entra pa mai, 5 ô 6 turista pa dia na mai. Na Boa Vista ta entra pa dia avion 15, 14 kes avion grandi, Airbus, Boeings grandi ta txiga 15, 20 pa dia. Ta bai ta ben, ta bai ta ben, pa dia, tudu dia, tudu dia. Tu ta sai xeiu ta entra xeiu, ta sai xeiu ta entra xeiu, ta sai xeiu ta entra xeiu, ta, ta, ta viaja. Europa, Sal, Boa Vista, e Sal, Europa. Ta txiga Boa Vista, Sal, Boa Vista, Europa. Asi, avion xeiu. Agora, anos nu ka meste turista, nu ka meste kama pa durmi, nu meste sabe na undi ki kes dinheru bai. Kes dinheru entra na kofri di Stadu di Kabu Verdi? Nau. Es dinheru entra na undi? Kabu Verdi é stúpidu. Nhos diskulpa-m. Anos nu ta tratadu di stúpidu, di ignoranti. Mi N sta li ta poi lánpida. Agora xa N da más un pasu pa frenti. Kel-li é un violénsia ekonómika. Pulítikus di Kabu Verdi é violentu, es mata, es kontribui pa pobreza. Na undi ki kabuverdianu ta tra dinheru? Kes algen ki ta trabadja na otel, kes algen ki ta trabadja na otel ninhun ka ten suguru di vida, ka ten suguru di saúdi. Kes algen ki ta trabadja na otel, monti sta na prostituison dentu di otel. Kes algen ki ta trabadja na otel é ti 25 kontu, é, é un trabadju di skravu. É algen ki ta mora na baraka, na, na, na eh, Alto Gló, na, na Boa Esperança ou Baraka, ki algen ta mora na baraka ta trabadja na hotel. E ta ganha 15 kontu, 20 kontu. E pode bai te 30 kontu. Un kilu di banana 400 kudu. Un kilu di tomatu 600 kudu. Kel-li ki é vida di Sal i Bovista. Un, un posta di atun, un kilu di posta di atun, mil i tal eskudu. Na undi ki un algen na Sal i Bovista ta vive? Un renda di un kuartu, 20, 20, 22, 15, 18 kontu, un kuartinhu pa bu vive. Abo ta ganha 25 kontu, 28. Na 3 anu bu ta entra kuadras, katxau entra kuadras, ta mandau pa kaza, kasa torna rinovau kontratu. Ka ten governu, ka ten, ka ten sindikatus pa funsionárius di otéis. Nhos ba toka lata ku nhos lokura. Kel é so informason ki N ten, porque N studa kel área. Ago xa mesmu papia ago, ago na profundidadi. Ago N sa ben entra ago na, na disgrasa. Nhos sabe ki ora ki entra mil, un milhon di turista na Kabu Verdi, na undi ki pupu di kel un milhon di turista ta bai? Nhos responde-m. Xixi ta bai. Lixu ta bai. Garafa, papelon, não, não, xan, papelon, bom, ka ten risiklajen, ka? Papelon, maderas, pregus, boias. Nhos responde-m, Kes aguas di kuzinha, agua di toma banhu, di sgotu, na undi ki ta bai? Ka ten sgotu na Sal, ka ten sgotu na Bovista, ka ten tratamentu di lixu. Nhos responde-m, nhos responde-m li. Dja, nhos para li, nu para li sin li, ku kalma. pa nhos poi kabesa ta funsiona, pa nhos odja pamo Kabu Verdi é un país ki sta asasina povu di Kabu Verdi, ki sta mata Kabu Verdi, Kabu Verdi sta txora. Nhos risponde-m kel un milhon di algen na undi ki, nhos obi li, na undi ki Tudu kes konsumus di lixu di otel é más sal. Lixu ki otel ta produzi na sal, populason di sal ka ta produzi-l na 10 anu, es na un anu. Pamodi populason di sal é 15 mil, xa-m poi, 15 mil, 20 mil algen, e ka ta bai, ô ménus. Xa poi 15 a 20 mil algen. Kompara no na 400 mil algen i algen na hotel branku ora ki ta bebi un garafa, ora ki ta bebi un garafa, e ka ta, e, kel garafa e ka ta poi agu nel otu bes pa el torna ben bebi no. Turista, ora ki ta bebi, bebi fika un restinhu fika la, e ta pa lixu. Ora ki e kume, ta kume, kel otu ta ba pa lixu. Ora ki un pratu kebra, ki da un laskinha, e ten ki botadu. Ora ki lensol panha un manxinha, e ten ki botadu. Ora ki tudu koiza ta botadu, pamodi é algen ki paga pa ten bon sirvisu. E ka sa ta ba deta na un mau lensol, e ka sa leta na un mau koltxon, e ka sa ba deta na un mau ku ku ten mau kurtina, e ka sa tudu kes alkatifa na txon, tudu kes koizas, un minima koiza ta botadu. É lixu ki bu ka ten noson. É lixu di un sidadi grandi. Turistas na Kabu Verdi ki entra é más txeu di ki populason di Kabu Verdi. Kel-li é un priokupason. Na undi ki lixu ta podu na Sal i Bovista? Nhos responde-m. Djentis, nhos responde-m. Na undi ki lixu di Sal i Bovista ta podu? É ka ta mandadu pa lua? Ka ten fábrika di tratamentu di lixu, pamodi bo ten lixu renováveis i lixu não renováveis. Nu ten lixu ki é risiklajen i lixu não risiklajen, ka? Na undi ki papelon ta bai, plástiku ta bai, vidru ta bai, agora na undi ki alumíniu ta bai, feru ta bai, kes tudu produtu tanbe di lixu, na undi ta bai? Será ki kel 1 milhon. Uh, uh, Zanel, I'm going now, just one moment. Será ki kel 1 milhon ki Nazaré li sta na bazofaria pamodi el é sa inkonsienti? Kel 1 milhon 395 mil 397 mil durmidas, ah, di durmidas, tá? Na undi ki esses lixu bai? Kes água di saboneti, pamodi un stranjeru óra ki ta toma banhu, el ta toma banhu ku xanpô, el ta toma banhu ku ku saboneti, ô ku kel pui mô kel di bu toma banhu betu pa banhu, ô masaji. El ten skova denti, el ten pasta denti. Abo tudu kela ke ta uza na hotel tudu ta pa lixu. Abo skova denti, abo so skova denti di 1 milhon di algen é 1 milhon skova di denti. Abo pasta di denti ke uza é ka sa ta viaja kel nau, pamo hotel ten se pasta di denti ke ta fika tudu la. Abo ora ke uzal, otu algen ka ta torna ben uzal, e ta botadu. Na undi ke ta bai? Saboneti, abo ora ke uza un pedasu di saboneti ke ten 3 dia na hotel ou 5 dia, ki restu saboneti tudu ta pa lixu. Nhos tene noson kuzê ki N papia ku nhos? Pulítikus di Kabu Verdi é un doidus. Nhos diskulpa-m pamodi povu sta perdidu. Kabu Verdi sta perdidu. N ka fala nhos di prostituison, di bandidéza, di droga, di álkua, di tudu kel-la. Ki turismu sa ta jeri prostituison mininu na sal es ta poi mininu di 14 15 anu ta entra na iati na barku ta ba meiu mar pidofolia turismu di fidofolia na sal na mai fazedu turismu di fidofolia luis ten un hotel na boka moro ki monti mininu lebadu pa ba ten seksu ku kes pidófilus. Nhos ten ki papia di turismu. Gents, agora N sa termina live. Zanel, just 5 minute. N kre faze un kuza na 5 minutu gosi li. Es informason ki N da nhos durante es live li, e ten un valor sen presu. N kre pa kada un di nhos, xa N oia li, un algen manda-m 5 dóla gosi li, Julia Tavares ki manda na kel otu live. N sta li. Nhos ki odja live ki sta li na Merka ki odja es live ki ten possibilidade nhos suporta es canal li. Informason ki n da nhos el e ten un valor ke de pa aprende na skola. Kel ki n papia nhos di sociedade cabo-verdiana kel nen psicólogo ka sa ben da nhos el. Porque ka ten tempo ben xinta ku bo. Un psicólogo ta ba televizon se konvidadu un dia. pa la papia. Psikólogu ta sta na se ofis. Ka ten prugrama na tilivizon, na Facebook, pa psikólogu tra se ténpu tudu simana pa el ta faze live pa el informa povu. Ka ten psikólogu ki tene ténpu di faze kel-la pamodi el ka ta ganha dinheru ku el. Ami, N sta faze es trabadju li. Ali nha cash app li dibaxu. Kenha ki sta li ki ta da kolaborason pa es prugrama li? Pa es mensajis li ki N pasa nhos, pa es konhisimentu ki N pasa nhos li. Kenha ki sta li ki ta tra un serveja ki el ta ba bebe, ki el ta rabenta monti dinheru pa bu manda un 5 dóla ô un 10 dóla pa suporta es pájina li? Oia informason ki N da-u. Oia valor di es live li ki N da-u. Kel-li é un skóla di universidadi i nau di vida. N studa-l ku profesor di universidadi turismu. Nton N da nhos un informason ki bali oru. A partir di oji bu menti bu ta kumesa odja un otu dimenson. Bu ta kumesa ntende i persebe ki di faktu ten txeu koizas ki ta parse ma i ka é. Aparecer e ser são duas coisas diferentes. Aparecer é um fantasia, ser é essência da coisa. Pedra é pedra, ka ta parse pedra. Ma N pode faze un kuza ki ta parse ku pedra, ki é ka pedra. Asin, N pode te oru é oru. N pode faze un kolar ku un fiu ki é ka oru, ki é falsu. Ta parse ku oru. Non purki aparese ku un oru ten valor di oru. Nau. Ô diamanti, un diamanti falsu i un diamanti. Nton, ami N da nhos más di ki diamanti, N da nhos más di ki oru. N da nhos sabedoria, N da nhos informason, N da nhos konhisimentu, N da nhos kuza ki nunka nhos ta pensaba nhos ta obiba na life. Ma N ten konsiensia di kuzê ki N sta fala ku nhos. Nhos é ku tanta konvikson ki N ta papia. Ka ten ninhun dotoradu, nun juiz, nun advogadu, nun injinheru, nun profesor di universidadi, profesor di liseu, ô profesor di skóla primária, ô infermeru, ô dotor, ô médiku, ô un kalker diputadu, un ta odja, es ta odja kuzê ki N papia kel, es ta, N ta pô-s lánpida na kabésa. Es ta bai, es ta fla sin, Uau, di faktu é verdadi. Na undi ki pupu di un milhon di algen ta bai déntu di sal di Bovista? Ki forsa ki ta leba un milhon di pupu di algen ki ta pupu asves dos ves pa dia na Sal di Bovista? Na undi ki kel rezervatóriu ta ba resebe-l? E ta ser botadu na mar ô na Ami N ka se na undi ki e ta kanba, pamodi e ten ki ten lugar ki e ta bai. I dispos, na un anu, dos anu, tres anu, e ten akumulason. É pamodi ka ten, e ka ten indústria pa trabadja kel. Na undi ki, ki nhos imajina, xanpanha li, para li, kel un boia li, N ta bebe-l di palmanhan. Na un milhon di turista, algen ta bebe xanpoi 3 ô 4 di kel-li pa dia. Óras ki el bebe-l na un di kes bóia, kes 3 pa dia, na un milhon, si entra un mi, si, si na un dia, si na sal, sa, si na sal, na un dia, si na un dia, na xanpoi, na un anu, entra 400 i tal mil algen na sal, 400 i tal mil algen na sal, pa dia, kada un di kes algen, bebe 2 di kel-li, na kel 400 mil bu ten 800 mil boia na undi ta bai? Nhos risponde-m. N sa fala nhos so di kel boia di agu li, N ka sa fala nhos otu kuza. Na undi ta kanba? Kel boia li fazedu na stranjeru, é inportadu. Na undi ke ta bai? Nhos sa ta oia kel sinblu li, sinblu di risiklajen. Na Cabo Verde ka ten kel simbulu li ka ta funciona, ka ten fabrika. Na undi ki ta kel boia li ta ba podu na Cabo Verde? Nhos responden, N kre sabe, na undi ki ta podu? Ka ten lugar di pol. E ta botadu na txon, ou e ta botadu na kontentor, kontentor na undi ki ta ba podu kes lixu? Na lixera. I kel boia ten porku ta vive na lixera di otel. Populason ta ba kume un karni di porku di un porku ki ta kume na lixera. Katxor ta kume na lixera. Kabra ta kume na lixera. Baka ta kume na lixera. Algen ta ba kume un karni di kabra, un karni di vaka, un karni di porku ki ta konsumi lixu di otel. Kel lixu ki ta podu ka ten siparason di lixu. Ten lixu tóksiku, ten lixu radiotivus ki kes limárias ta kume, ta konsumi, e ta fika duenti, e ta matadu, bu ta kume-l, abo bu ta ser transmitidu vírus i baktérias através di kel limária ki bu kume. Nhos sa ta oia un inpaktu ki e ta ten? Nhos sa, kel-li é skóla. Pur isu ki N ta fla, gentis, N sta spera, sa falta-m poku minutu, sa falta-m dos minutu, kenha ki pode kontribui pa es kanal, bu manda 4 dóla, 5 dóla, 10 dóla, kel ku pode manda. Ali Cash App li di baxu, ki é Sifron Alexandre de Évora. Ali li di baxu, si bu ten konsiensia, ma N ka sta ben forsa-u. Ami é ka padri, ami é ka pastor, ami N ta da-u konhisimentu, ami N ta da-u informason ku tudu konvikson di kuzê ki N sa papia é u milhor produtu ki bu sa ta resebe na tilifoni. Kel-li é maior produtu ki bu sa ta resebe na tilifoni, má bu sa ta resebe-l na bu menti. Bu menti sa ta produzi algu saudável gósi li ta resebe es mensajen. Bu ka sa ta odja kadera di mudjer, bu ka sa ta odja álkuol, bu ka sa ta odja droga, bu ka sa ta odja paródia, bu ka sa ta odja lokura, bu ka sa odja violénsia, bu ka sa ta odja kornu, bu ka sa ta odja nada, bu ka sa ta odja ta raboladu, ta dadu ku tornu, bu ka sa ta odja bazofaria, bu ka sa, bu sa ta odja, bu sa ta prende, bu sa ta ntende. Esensia di realidadi di Kabu Verdi. Kantu presu ki kel informason li sa ta traze-u? Ki valor ki bu ta da-l? Bu ka ta tra 5 euro, 5 dóla ki digo, ô 10 dóla pa bu suporta es kanal. Ma N ta dexa-u un informason muitu más fórti. Bu manda ô bu ka manda, N ta kontinua li simé. Sabe pamodi? Pamodi é un objetivu ki N tene pa frenti, ki nha povu ta dexa di ser buru, ki nha povu ta dexa di vive na ignoránsia, ki nha povu ta liberta, ki bo, ami N ta kridita ki bo é kapás, ami N ta kridita ki bu ten putensialidadi, N ta kridita ki bu ten amor na bo, N ta kridita ki bu ten transformason na bo. Pur isu ki N ta insisti ku nha povu, abo é spesial, abo é un algen spesialista, spesialista nau, inportantísimu, purki Deus faze-nu nase na mésmu país, ta pâpia omésmu língua, omésmu kultura, omésmu orizonti, omésmu imigrason, omésmu país na Mérka. Bu ten es kanal li. É un dádiva di Deus. Kel-li é más di ki igreja. Kel-li é más di ki pastor ku padris ki bu tene ki sta la. Kuzê ku sta ganha kel? Mas N ta ntende, é bu relijion. Li é ka relijion, li é pau lánpida. Purki bu ta, bu ta inkontra Deus ku sabedoria. Sabedoria é lus. É informason konprendidu, entendidu i persebedu i transformadu na nos menti i nu ta produzi. N ta inxina-u 5 ves 5 ta da 25, bu ta prende 5 ves 5 ta da ta da 25. Nunka más bu ka ta skese pamodi dja bu obi-l, dja bu persebe-l, dja bu intende-l, dja bu konprende-l. Nton gósi li, óra ku ba un lugar ki bu ba faze un kónpra ki fladu si é 5 dóla, bu tene 25 dóla, bu sabe ki bu ta fika ku 20 dóla na bolsu. Pamodi 5 ves 5 é 25, siginifika ki 5 ves 4 é 20. Nton bu ta fika ku 20 di troku, bu ta da-l kel 5 dóla. Nton é sin ki é konhisimentu. Kel live li ki bu sa ta toma é un live ki nen bu mai, nen bu pai, nen bu irmon, nen skóla, nen jardin, nen igreja, nen tilivizon di Kabu Verdi, nen rádiu, nen fésta, nen asosiason, ninhun lugar bu ka ta atxa-l. Kel konhisimentu li ki N da-u é o konhisimentu di Altísimu, é o konhisimentu di irmondadi, di amor, purki ami N pasa-u es informason li. Na universidadi bu ta paga pa bu studa, pa bu skola bu ta paga pa bu studa, pa bu ten tilifoni bu ta paga pa bu ten tilifoni. Kel informason li bu paga pa bu ten el? Kel lives li ki N sta faze bu paga pa bu ten el? Bu ten txeu rapaz ta faze dinheru na youtube, bu ten txeu rapaz ta faze kel-li, ta pidi pa nskreve, ta faze mutu bon, N ka sta tras razon nau, ma di meu é alimentason spiritual. Pur isu ki N ta fla-u, si bu pode ajuda es kanal, ajuda. N ta dizeja nhos tudu, yes, si bu pode ajuda, nha mudjer so ta txoma-m, ma N sta li xintadu ku nhos, si bu pode ajuda es kanal, bu da bu kontributu. Ningen ka da oji. N ka ta leva mal, purki é so pa kenha, é so pa kenha ki leva ki ta pode ajuda. É so kenha ki leva konhisimentu ki ta pode ajuda pa fla, uau, di faktu, kuza ki Alex fla é verdadi. Bu bu ta bai igual un bar, bu ta ba toma pilon di moku, bu ta ba rikisi algen, kaba bu ta txiga duenti. Resekadu, ninhun koza buru, ignoranti, dja bu rabenta 100, 200 dóla, paródia, dja bu paga mudjer, dja bu faze kel-li, lokura, abo é un loku, abo kel-li bo ki sa ta da-u bo sabedoria, kel-li bu ka ta tra un 5 dóla ki ta baleu pa un serveja, bu fla sin, kel-li Gonçalo Alex pamodi vale a pena ses live, ma bu ka ta faze kel-la. Pamodi inda bu ka sta na kel nível di bu persebe kel-li. Dia ki bu persebe. Xa-m fla nhos un koza li. Gentis, pa N konta nhos un koza ki kontise. Pa N fla nhos un koza ki kontise. Nhos da dedu pa altura N konta nhos pa nhos odja un asuntu ki kontise. Ten un sinhora. Não, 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 dexa. Ta fika nhos mutu dimás. Ta fika nhos mutu dimás. Ten algen ki ta ajuda. Ten algen ki ta ajuda. Ten un sinhora, ma N ta konta nhos pamodi vale a pena. Deus fla, a verdade nos libertará. Ten un sinhora, el fla-m, Alex, kel 150 dóla li N da-u el pa bu kanal. I oji N fika tristi pamodi N ka odja bu live. Un sinhora tra 150 dóla, el fla-m, Selex, kel 150 dóla li fika kel. Éra pa fazeba kolar. Ovi uns kuza li, el fla-m, Nau, kel-li N da-u pa kontributu di bu kanal pa tudu ku ta faze. Otu dia N ta ben kunpra-u otu kolar, pamodi kel dinheru li é di suporta bu trabadju ku sa ta faze pa Kabu Verdi. Kel-li é un mudjer ki N ten respetu pa el, é ka pamodi dinheru nau, pamodi el valoriza nha trabadju. El valoriza. Tra tra 15 kontu pa el da-m pamodi pa suporta es kanal vale a pena. Gentis, kel-li N ta fla-u, kel-li é ka YouTube ki paga nau, é un algen. I abo? Bu ka ten koraji di tra 5 dóla? Bu ka ten koraji di tra 4 dóla? Ten un sinhora ki manda-m onti 2 dóla. N resebe-l mó ki 200 dóla. Bu sabe pamodi? Pamodi kel-la ki el tene é kel-la ki el manda-m. Nton, es kanal li e ka ten orsamentu, e ka ten ajuda di Stadu di Kabu Verdi, e ka ten ajuda di Kanbra Munisipal, e ka ten ajuda di partidu, e ka ten ajuda di ningen nau. Pur isu ki é vós di povu. É pur isu ku ten ki ta suporta. Óra ku suporta, N ta xinti más priu. Pamodi N ta paga dos tilifoni, alin ku más un li si li, nhos sa ta odja, iPhone li si li, N tene nha iPad ki sta li pa nhos oi pa N ka konta mintira, i ku kel nha tilifoni ki sta li ki N sa ta faze live nel diretu ki nhos sa ta oian ami li, i N ten StreamYard ki é pa N ta konvida algen. Nton N ten 4 kustu so pa N pode sta li ta da nhos es live li. Sem fla nhos go nha investigason na na youtube, nha investigason ki nta recebi na facebook, di mensajen ki es ta mandan. Oji un mudjer kordan, mi ku nha mudjer e kordan 7 ora palmanhan, ten otu ta kordan 6 ora palmanhan, bo ta sta na Europa, ora é diferenti di kili. Sin ki tilifoni toka nten ki djobi la pa nsabi e kuze ki sta pasa. Nka ta fika la nta fla ka nta djobi nau. Pamodi talvês e meste un urjenti. Désdi ki nha mai móre ki N ta fitxá tilifóni, kes txoma-m, N sa pa N fitxa tilifóni, ma pamodi txeu mensajen ki ta entra. Kantu N ba break, es fla-m pamodi nha mai dja móre, es mostra-m na kaxon. Désdi kel dia, nunka N ka ta fitxa tilifóni. Pamodi asvês bu ta meste sta konektadu, sikrê bu sta na sónu. Si bu meste-m, sikrê N sta na sónu, un kalker óra bu txoma-m. N ta labanta, N ta atende-u, kantu subi kama, N ta torna durmi. Pamodi mi N ka ten prubléma ku durmi. Si N kre ba durmi, N ta subi kama. Gosi N ta poi kabesa na kama, N ta durmi. Ami N ka ten prubléma ku durmi, nau. Ami é un algen saudável na relason a kila. Pur isu ki N ta fla-u, da bu kontributu. Kolobora. Faze es kanal li txiga más lonji. Purki óra ki bu ta suporta, bu ten más liberdadi di spresa. Bu ten más liberdadi di bu bu direitu, purki bu suporta, bu bu invisti li. Purki tilivizon di Kabu Verdi ta kobra tudu algen na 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 kuza di lus 500 skudu tudu mês. Bu ten tilivizon ô bu ka ten tilivizon ta sta inkluidu na lus. Bu sa ta odja? Ami di meu N ka sta kobra-u, N sa ta pidi-u pa bu suporta es kanal. Purki é ténpu ki N ta tra pa N sta li i ténpu é dinheru. Pur isu N ta fla-u, agóra bu juís bu orédja. Dia ki bu intende, ki bu persebe ki abo é más di ki kel ki abo é, bo ki ta fla-m, Selex, N krê ser padrinhu di bu prugrama, N krê ser madrinha di bu prugrama. Kenha li ki ta pidi ser madrinha di nha prugrama i padrinhu di nha prugrama? Mensalmenti, bu manda 10 dóla ô 5 dóla. E ta faze diferénsa. Si kel ka ta txiga pa N paga nhas dívida, má e ta faze diferénsa. Ten un sinhora tanbê ki sta na Europa, el fla-m, Tudu mês N ta manda-u bu dinheru. Ten un sinhor ki txoma-m oji, xa-m odja li, el txoma-m, xa-m odja un kuza li, ki es manda-m dinheru tanbê pa suporta es kanal li. Bo ki ka ta manda, ten algen ki ta fla si, Mos, ale ki sa ta mandadu dinheru txeu, mo ki N ta manda-l dinheru? Si bu sa pensa asin, bu meste liberta. Pa mi N ka ten dinheru. Nha tenpu ka ten presu. Na un ora N ta fazeba 300 dola so en trabadju di arti. Li N ka sa faze ninhun dinheru. N tene nha arti paradu. Txeu é kel mensaji ki algen txoma-m. Ki algen txoma-m, N papia kel. E algen ki txoma-m ki N papia kel, ma kantu N djobe-l? Kantu N djobe kel algen purki e txoma-m, N papia kel, é sobri koza ki es sa manda-m di Europa. Pa N ten txeu sigidor na Europa. E txoma-m, E fla-m ki e ta juda nha prugrama. N ta ben djobe se xamada na nha tilifoni, pamodi xamada e faze na tilifoni. Pur isu ki N kre fla-u, si bu konsiensia, bu kurason, bu dexa Deus opera na bo pa bu ajuda es kanal, bu ajuda. Ma si inda kel kanal li ka toka-u na kurason, ka bu ajuda. Si bu ka ta xinti ben, ka bu ajuda. Obi ku bu kurason. Bu kurason ker dizer bu subkonsienti. É kel-li ki é kurason ki ta fladu. Kurason ka ta xinti, ka ta pensa. É na menti, tudu é na menti. Agora nu ten subkonsienti ki nu ta fla kurason, nu ta tirmina-l komu kurason. Txeu algen ka sabe. Kel-li é más un otu konhisimentu ki N pasa nhos. Óras ki bu ta fla sin, kel kuza duen déntu nha kurason, é ka duen na, é na, é ka na kurason nau, é déntu di bu subkonsienti ki é bo. Kel la di déntu di bo, na bu spiritu, la fundu, bu ta fla, é duen déntu kurason. Kurason é ka ta, kurason ka ten kel puder la, pô, kurason ka ten sérbru. Kurason é un muskulu pa, pa bonbia sangi. Tudu sta na menti. Agora nu ten sensibilidadi. Razon i razon da razon ki é nos subkonsienti. Nhos ta ntende? Nton, pur isu N ta fla-u, dexa kel bu subkonsienti opera. Si gósi li bu ka pode ajuda, ta fika pa prósimu. Monti bazofu, monti bazofas, tudu ta mostra ki ses vida sta boa, sta bon. Ami N ta vive ben, ami N ten kel-li. Kolabora pa konhisimentu. Es kanal li é di bo. Da bu kontributu. Ko fika so na bazofaria. Manuel Aira na vo mandan di Alemanha. A el e ta kolabora senpri. Nton e e sin ki nu ta pa frenti jenti. Nu ka pode fika mo pulitikus kuruptu. Anhos sa ta roba-m pamodi N sa ta da nhos, nhos ka sa ta da. Nhos sa modi pulitikus di Kabu Verdi. So toma, so toma, so toma. Manda karu na alfandega, toma. Tudu kuza toma. Pulitika e so toma. Anhos e so pa N da nhos. Na modi? Nhos ta mora políticos di Cabo Verde. Nhos tene dinheiro que nunca mais acaba. Mas mim ka sa ta odja dinheiro, ka sa ta odja suporte. Aí nhos, a mim sa da nhos, dja da nhos, dja da nhos, dja da nhos. Tudo dia, hoje kel-li ta faze, kel-li ta faze segundo live. Txeu é kantu algen ki sta na kel live li. Kel live li sta txeu algen pamodi N odja ki sta txeu algen. N mostra, N kumesa na violénsia, purki violénsia kabuverdiana, nhos para li, N sai di kel violénsia kabuverdiana, txeu é kantu algen ki sta na live, primeru, sô pa nhos tene noson, kel live li pode sta na un. Live sta na mas txeu di ki kel ki fazeba primeru. Nhos é kantu algen ki sta na live ki fa ki sisti es live? 2800 algen na es live. É mi ki sta la. Nhos sa ta oja N ta muvi tilifoni? Agora, na 2000 2800 algen na live pa nunhun di nhos pa nhos ka manda un dóla nha gente nhos go nhos é fobadu propi 2800 algen na un live pa ki odja live pa ten algen ki sa konduzi ka ta pode odja ti fin di live pa nhos ka manda nen un 5 dóla nen un 4 dóla pa nhos suporta es kanal. Kel-li go é, kel-li go, kel-li go é lokura propi. Ok, djentis, txau, txau. N tene kuza di N ba faze. Nha mudjer so ta spera-m. Nha mudjer ta fla-m si, Abo bu sa liga live más di ki mi. Djentis, ka nhos pô-m nha mudjer larga-m. Pamodi óra ki nhos poi, ki nhos suporta es kanal, N ta ben ta fla si, Odja li, e djentis paga pa N sta li. El ta kontenti, si kre oi ka txeu go. Mudjer si kre poku é txeu nel. Nton, nhos kontribui. Ali nha nomi li di baxu, Alexandre, Alexandre de Évora. Kel é ki nha cash app. Nhos manda, ma nada ka toka. Djentis, txau, txau, txau. Un beju grandi. Nhos konpartilha live pa más algen odja live. Thank you, thank you, thank you. Nton, Deus ku nos, ok? Nhos manda, ma nada ka toka. Djentis, txau, txau, txau. Dja nhos odja? Txau, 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 txau.